Samoa ia o lo o aunoa i itu ma e lua e faapaleni le tatou ne i te i ua sae pito tasi le tatou vaa. Ia e lelei le faapaleni o vaega e lua e faatalofa atu ai i le paia o aiga, o uo ma e masani, ia aemaise foi alo ma fanau foi o le tina ia Leu po o le Tiakono ia Leu Setu Solomona, ia lea ua afua ai lenei afiafi. Ia, valaaulia lou paia ma lou malu, tatou tulai mai luga, fai ai le tatou tatalo, ia le tatou sauni lea e ave le tatou viiga i le Atua, ia ona tuuina atu lea o le avanoa i le faletua ia Tania, ia na te faasoloina lenei afiafi ma fuafuaga o le tatou aiga. Faafetai Tama i lenei afiafi, e ui lava ina matou potopoto ona o faanoanoaga, o loimata maligi ona o le mafutaga ua motusia ma le sa pele i o matou loto, le tina ia Leu le Atua, ae faafetai o lo o lagona pea le mafanafana o lou alofa ma lou pai mai e le gata o aiga, uo ma e masani, ia aemaise foi alo o le tina le Atua. Matou te faafoi atu lava le viiga ma le loto faafetai i lau afio. O oe lava Iesu na e fetalai, amuia e faanoanoa ua e faamafanafanaina ai i latou le Atua. Lenei afiafi, i ai lau faauuga e ala i lenei sauniga faaleaiga, ia maua pea le lototele ma le mafanafana o lou alofa ia te i latou le Atua. Talo foi i lau faauuga Tama i vaega uma lava, i lona amataga ogatotonu seia oo ina faaiu, ia foi lava le viiga ia te oe. O ai foi nisi o lo o agai mai le ala, ia aua foi lenei mafutaga le Atua, taitai filemuina mai latou i lou fale, matou mafuta faatasi ma oe le Atua, e ala i lou Suafa Iesu. Amene ma amene. E sisili ou lima ia Iesu, E siai lou leo, Aleluia. E ifo ia te oe au mea uma na e fai. Hosana vikia oe Tama, le faamanuiaina lou suafa, e leai se tasi e tusa ma oe. Faafetai Agaga Paia i lou afio mai, faafetai le Atua e ala i lou alofa ma lou agalelei. Viia oe le Atua e faavavau. Hosana viia oe Tama, siaki o matou lima o matou faamanuina lou suafa, aua e paia oe le Atua. Aleluia, aleluia, Hosana viia oe le Atua e faavavau. Glory, aleluia, aleluia, viia oe le Atua. Aleluia, aleluia. Viia oe le Tama. Aleluia, viia oe le Atua e faavavau. Hosana viia oe Tama. Lou agaga e faamau atu ia Ieova, lea ua foi o lou tonu ia te au, ia faamanu atu lou suafa paia. Aleluia, viia oe le Atua i lenei afiafi. Faafetai Agaga Paia. Aleluia, Hosana viia oe le Atua. E matautia oe, oe o le Atua fai vavega. Aleluia, viia oe le Atua e faavavau. Aleluia, aleluia. Aleluia, Hosana viia oe le Atua. Glory, aleluia. Tumau ia te oe le Atua lou viiga, amata atu nei seia oo i le faavavau faavavau lava. Ia lau faauuga le Atua e ala i molimau, o le a matou molimau ai i lenei afiafi. Fai lea ma viiga o oe le Atua, ae matou te manatua ai uiga o si o matou tinā, ia a o soifua o ia i lenei lalolagi le Atua. Ia foi lava le viiga ia te oe, ona o lou Suafa Iesu. Toe ave sau patipati e viia le Atua i lenei afiafi. Ia, tuuina atu loa i le faletua ia Tania, ia aua foi le faagasoloina o le tatou polokalame o lenei afiafi. Faatalofa atu foi i nisi o lea faatoa tau mai, le susuga ia le Afioga ia Masuisui Mose, faapea foi le susuga ia Faatalatoa, ia ma nisi lava o tatou aiga i lenei vaega o le afiafi, aemaise foi susuga i le feagaiga ia Pau, ia ma le faletua ia Tanu, ia faatalofa atu ia te oe i lenei afiafi. Susu maia, tala mai ou ao le malumalu o le feliuaiga, AOG, ia pei ona tatou mafuta i lenei afiafi. Faamanuia le Atua e ala i lau mau i lenei afiafi. Ia, e momoli atu lava le agaga faafetai i le susuga faafeagaiga i lou te iloa e le o se matafaioi lea e patino ia te au, o lo o i ai lava le tama o lenei foi aiga e gafataulimaina lenei vaega o le faaaloaloga ma tulaga faapea i lenei afiafi. A o le mafuaaga o lou tulai ona ua fai si tuai mai o se tatou aiga i lenei afiafi. Ae tuuina atu loa le avanoa i le lautele o tatou aiga mo molimau i lenei afiafi. E leai se polokalame faataatia, ae pau lava le talosaga i lenei afiafi e tatau ona toe faafoi atu le tino maliu o le tinā i le afa o le 7. Afai loa molimau fuafua lelei le taimi, pei o le tuualalo lea a le fanau i lenei afiafi. Ae tuuina atu loa le avanoa mo lenei afiafi i tatou molimau. O le taimi lenei o molimau o tatou uma lava ona o le aso Aso Gafua e leai lava se isi taimi na o molimau faitaulia lava e fai ai i lea sauniga. Ia ma lou faaaloalo lava i lenei afiafi. Faafetai. Ia, faafetai mo le avanoa i le itula afiafi. Muamua ona ou faatalofa atu i susuga i faafeagaiga i le Ekalesia nei. Ia, faatalofa atu i le paia ma le mamalu o le Ekalesia, ia aemaise o matou aiga malie nei. E lelei lava le moto i le pa ua iloa. Ia, e tau atu pea lou igoa ma lou sootaga ia Leuu. O au o lou igoa o Faasasalu, Seaga Alaitoelupe, Susuga Alesana. O Leuu, o lona tamā o Setusao, o lou tamā Seaga Alai, kasini, first cousins, o tamā o Setu Solomona, tamā o Seaga Alai o Tito, o le auso lea, lea e tupuga mai ai maua ma Leuu. Ia, o le ala lea, lou fia sau lava e fai sina molimau i si ou uso. Ia, faasaga e ou mata i mauga, e oo mai ai lou fesoasoani. O lou fesoasoani e mai le Alii lea. Amuia e loto mama, aua latou te iloa atu le Atua. Ia, ua pui atu mua ai lau molimau i si ou uso. Ia, e tatau ona outou iloa le ma mafutaga ma outou silafia le ma mafutaga ma Leuu. O maua ma Leuu, sa fai e le lomatua lea o Leutu i Vaimoso. O le aiga tinā lea o lou tamā i Vaimoso. O au sa faatea e lomatua lea o Leutu. E 8 tausaga o i ai ia sa faatea ai foi ma Leuu. Ou te alu atu i Vaimoso, e 3 ou tausaga, faatea au e lomatua lea. Ae o lo o i ai foi ma Leuu sa faatea foi e le lomatua lea. Sau le lomatua avatu au i lou tamā ma lou tinā. O lana tala, e avatu le ia au e fai ma uso o Leuu i o i Vaimoso. Lea la na ma ola ane ai le i o i Vaimoso ma Leuu. Ae te i ua alu a'i alu a'i, ia, ua leai ni, na o au ma si ou tuagane. Toe alu atu loa lea o lou tamā toe aumai au i o i Vaimusu. Fai si lomatua, toe aumai au leaga na o maua ma si ou tuagane, e leai ni so'u uso, leai foi se toe uso o si ou tuagane. Lea na ala ai ona ou toe sau, ae nofo ai lava ia le u i o. O le ma mafutaga ma le u i Vaimusu, pei o ia sa faia au, aua ou te laitiiti, e 8 tausaga ou te e matua ai le u ia te au. Sa fai la e pei e fai e le u au, e faataele, e fafaga, fai uma mea ou te manao ai, aua a le faia, ia ua fue e le lomatua lea o le usu ia si lomatua, i si teine lea. Pei lava o le ma mafutaga o maua o se uso na ola ae i le manava e tasi. Mea na lea ou te alofa ai lava i si ou uso, ona o ia sa faia mai au. Ina ua matea po o le 8 ou tausaga ae toe aumai au e lou tamā, ae po o 10+ na tausaga, 16 tausaga o le u. Ou te sau i Malie, e le i leva ona ou sau, ae ou faalogo loa ua fai le toalua o le u, ma nonofo ma le tamaloa lea o le ulu, le aulu. Ia, pei o le agaga lena i lou fia molimau lava i si ou uso, leaga na ma ola faatasi ane au ma laiti, sa fafaga, sa faataele, sa fai uma mea ou te manao ai. O le mea sa matou nonofo ai, pei ona outou silafia i o i Vaimusu, matou fale lea i talaane o auala papa lea, o le isi itu le Metotisi, a o le isi itu le matou fale. E i ai le vi tele lava sa i ai i luma i o, e fufue soo ai lava maua e le loomatua ia ma le u, le sue atu o maua e fai matou feau, a o la e fai mai le ma aiga vi i lalo o le a foi o le vi. O lea la e alu atu ai le loomatua fue mai maua, aemaise lava pe a timu, a timu e pa le vai lena i ina. Ia e le manao le loomatua ma te o i ina, se ua timu pa le vai ma tafefea ai i o le vai. Na aumai au e aumai ma loimata o le loomatua, ia aemaise si teine lea, aua foi e leai sona se isi la toalua. Loomatua sa faia maua e leai sana fanau, ae pei o maua ma le u sa ma ola ane ai. Pei lava o le agaga lena. Lea foi la ua ma omai i Malie, a ma fetau fai ma tala, e ma te talanoa maua agai Vaimoso. Pei lava se ma tele, e pei se ma, e le o se ma aiga i Malie, ae pei o maua i Vaimoso. A o lea ou te le o vaai atu i ni Vaimoso i le a foi, i le sauniga faaleaiga o si teine lea, a o si teine foi lea sa tigaina ai foi i le faiga o feau a ia tagata. Ia pei o le agaga lena o fia molimau ia ia Leu, ia ma le ma nofo ai i o i Vaimoso, ona pei o so'u uso lea, aua o au e leai se uso, na o le tuagane, ua maliu le tuagane, ia na o au. Pei o le mea lena lea pei ta te fiafia ai lava i se taimi, pei lava o so ta uso. A ma nonofo i i Malie, ma te fetaui loa ma Leu, pei lava maua e fai ma tala, fai ia tala a le loomatua lea sa ma nonofo ai i le sauaa ia maua, ona ia manao ina ia ma lelei ma iu lelei maua i aoga. Ia e pei o le agaga lena o le molimau i lenei afiafi, ne i ui ina ua, ia ae pei o nai mea taua na e molimau atu ai. Ia, manuia tele lava lenei afiafi, manuia lau susuga i le faafeagaiga ma le faletua, manuia le Ekalesia, manuia le tatou maputotoga i lenei afiafi. Le ava ma le faaaloalo lava, faafetai. Thank you. Lau Susuga i le Faafeagaiga ma le Faletua, faapea le mamalu o le Ekalesia, si o matou aiga i lenei afiafi. Ia o au, o le uso lea ua O au, o Isela, Setu, Solomona ma Amanu. O au o te lona iva i le fanau a Setu ma Afulilo. O le u, o le lona fa lea o fanau lou tama ma lou tinā. Ia, na molimau tasi na matou ai i olaga o le u, o le u sa tama o tinā le aiga o si ou tama. O le olaga lava o le u sa mafuta lava o ia i Vaimoso. O le mafutaga mai mafutaga e mafanafana. O le tele o le taimi ua le ave se faamanuia o tele o tutulafono o lou sau lea i uta. O te sau i uta, ia la e lava seese e lele lava i autafa o le fale. Sa le fai atu ai, Leo, lava na mea o vevela mai le la. Sau le fale, sau tātalanoa, sau fai tātala, e ona faatoa tu'u lea se galuega o o sa whaamana. O le ufu o se tagata e fiafia tele e tatalo, tatalo e le Alii. Taimi uma, ta te ulu fale i totonu o le fale. Ae faapasapā le au ma le Tusi Paia. Ale ta ulu fale ona ave se fale le Tusi Paia e oso a mai. Matalanoa e le matala i totonu o le matou aiga. Ia o le mea lena ua ou misia se uso i le tele. O le taimi lenei, ua leai se isi. Ua toe o au. Ua tuua na o au. E matou aiga i le taimi lenei. Ua leai se isi. Ma te soosoo au i matou mea fai o le aiga. E le mea lena ua ou misia ai si ou. Ia, leaga lea ou te molimau ai o lenei afiafi ma lou aiga lena. Faafetai mo lou avanoa. Hallelujah. Nei o matou solituina le malu nei o le Atua, e muamua ona matou faatulou, tulou paia o susuga i faafeagaiga ma o latou faletua, tamalii, tupu ma ee, aemaise lava le Ekalesia i Malie nei. Matou te faatulou atu lava i lo outou paia i lenei itula o le afiafi. Ia, o le a fai sina au molimau, ia ona faasolo atu lea i tele matua ia. O au Hana, o le afafine o Satomi, o le tuagane o le U. Ia, ou te molimau au ia le matou mafutaga ma le U, ou te le molimau i luma, ae amata sa'u molimau i tua a o matou laiti, aua pei o le taimi lena sa sa favalalata ai le matou mafutaga ma le U. Sa matou nonofo i Malie ae nonofo Leuu ma Leaulu ma le la fanau i Faleasiu. O le tele lava o taimi, e matou te o ai i Faleasiu. Matou te o e asi Leuu ma lana fanau i le la fanua i Faleasiu. O Leuu foi, o se tinā e fai aiga, o se tinā toaga. A matou o i Faleasiu, ou te manatua lava ou laitiiti, ota oka se tamaoaiga o le la aiga e tulou lava lou gutu i le malu o le Atua, fai le lafu puaa, e fai le lafu moa, e fai le lafu pato, e ima solofanua. O mea na e ala ai ona ou fia alu i Malie, e lua solofanua a Leuu e i ai i o i Faleasiu. Ia, o i ina lou pau o le solofanua, ona o le tau faamasani e faatietie lava le solofanua a Leuu ma Leaulu i Faleasiu. Ia, o se tinā taumafai, o se tinā taumafai. E ui lava ina vaivai le tamaoaiga o si o matou aiga, ae o le tinā e taumafai. O le uiga lau tala, mai lava i lena taimi seia oo mai i le taimi nei, ua le ua le umi le vaai a Leuu i faamanuiaga o ona lima e ala mai ia fanau a ana fanau. Leaga o le tala Tusi Paia, a le vaai i matua i faamanuiaga, ia e vaai i a latou fanau i faamanuiaga a matua taumafai. Ia, o se molimau lena. Ia, o se tinā foi e fesoasoani. E i ai foi taimi e tau faaletonu ai foi ia le loomatua ia matou. Ia, a o le tele lava o taimi matou te sulufai mai, leaga o tuafafine o lou tama, e i ai le taleni, o le taleni a le latou tinā o le fomai tau lasia Samoa, lea la sa fepasiai i tuafafine o le matou tama, tele lava ni tagata na feola ai o le tatou nuu, ia ma fafo atu. Ia pei o se molimau lena, a o le tinā po o le a le lewa o le po, e ma te omai foi e siimai mai, e ala le faatino manaoga e ala ai ona matou omai i le tea o le tasi, tea o le lua, a o malosi. A o le taimi foi lena, fai ai tatalo a Leuu aua se manuia o lona aiga ma lana fanau. Ia, lea ua tatou vaai i faamanuiaga a le Atua i le tinā taumafai. Ia, lea ua tatou feiloai i lenei itula afiafi. E le o se tinā nofoloa, o le tinā mataala, o le tinā faufautua, o le tinā tatalo. Ia, ua inu ai lana fanau i faamanuiaga. Ia, o se molimau puupuu lena, a ia manuia tele lava toe sauniga o lenei afiafi. Ia, faafetai mo lou avanoa. Ia, lenei lava le motu o Lepa ua iloa, ou te faatalofa atu ai i lau susuga i le Taitai. Ia, o au o le tama mui. Sa ou talanoa mea Apitolua, Apitolua, a mea liu, e le malosi lava. Atu ia, lea la ua alu atu ia Siliu. Ae sa i ai foi nai tuatuagia faaleaiga sa i ai. Ae o le po o le Aso Faraile sa ou i galuega, ua ou te i lava i le fiti atu o le message a le fanau lena sa ia te au. Ai ma, ua alu Liu. Ia, ua alu Liu. O lau molimau i le afiafi lenei, sa ou nofo ma ou mafaufau. Ou te le i toe manatua, pau lava le mea na ou manatua o ni mea lelei sa faia e le tinā. Ou sau ma ou vaai i le olaga o i ai. I lou tilotilo ma ou vaavaai i le fanau o Leuu, i le mafutaga a Moe ma Leuu, sa ou vaai ai a o matou nonofo i tai. O le leai o le le mafai ona savali o Moe i lona vai, e le oo ai le lima o Moe ia Leuu. Ae e leai se upu a Leuu na o le tagi lava. Ou sau lea ua ou vaavaai, ua le o toe maua mea na i aso nei. Ua le o toe maua i aso nei, ua le iloa e le laitiiti le matua. Ua le iloa le va nonofo. Ia, o lau sau la i le afiafi lenei, ou te le i toe manatua lava nisi mea na o mea lelei na fai e le tinā i Leuu. Leuu e ese le alofa ia te au. Lau sau tau ia vaega ia fesili atu e te sau. totogi lou pasese i le Aso Tofi ae ou sau ananafi. Aisea? Taua, faataua le mea o le amanaia, amanaia le tina sa alofa foi ia te au Leulu. Le fanau a Leulu i le aso lenei, i lou sau, mafutaga lena a Leulu ma moe sa i ai. Le taitai tali Leulu se ua moe. Aisea? Iloa e moe, e le uu moe matua i le fanau. Ia fai ma faataitaiga ia i tatou. E aua le sopo le laitiiti i le matua. Ia tatou maua le agaga na ola mai ai o tatou matua ma aoao ai tatou. Lea foi ou te sau nei, o le fanau sao, fanau a Leulu. Mama sa ou lua o le tina sa nofo i le aiga moe, sa mamafuta i nai taimi mai aoao mai ia te au ma, ia e alu e tausi le aiga ma e alu i faalavelave o le aiga. Lea la, ua ou sau, ia, o sau molimau lena ia outou le fanau a Leulu, ia iloa i le laitiiti le matua. O lea ou te faalogo mai lava e le iloa e le isi le isi. O le a le tetele atu o le laitiiti, ia loa le va felauai ai tatou. Faapena foi lau sau nei o le fanau a Leulu, o le fanau a Saa, o ou uso o ou tuagane ia te au, ou te le faapito se tasi, o le fanau a Itela. A oo lava ina ou ote, ou te taumafai lava ia aua ne i i ai le agaga foi lele o le fanau a ai, o le fanau e tasi tatou. Le agaga lena, tina na ou iloa e, na ou alu lava ma le ufi foi lele ua ou faia ua alu lou tina ou te le toe sau i ni mea a le aiga e lele le toloa e mau le vai manatua aoaoga a matua. Lea ou te avatu ai lenei afiafi i lau molimau, ia tatou maua le nofo fealofani, ia i le suafa o Iesu. Amene. Faatalofa atu i le Susuga i le Taitai, Susuga i le Faafeagaiga o le Ekalesia Faalapotopotoga a le Atua, malumalu o le feluaina. Ia, faatalofa atu foi i Susuga Faafeagaiga ma Faletua, Faletua Malolo, ia, o paia o aiga na lua ua o uo ma e masani ua mafai ona tatou molimauina ma tatou patipatia le agalelei o le Atua e ala i le soifua o le tina ia Liu. O le afiafi o le faafetai, faafetai i le Atua i Lana meaalofa i totonu o le matou aiga, o le tina ia Liu. E tau le molimauina le soifuaga o le tina. Ua silafia uma e lo tatou aiga, lo tatou nuu, aemaise le Ekalesia nei, le soifua tautua, soifua tatalo ma le faatuatua o le tina. E tele lava ia uiga o le tina ou te iloa e molimau i ai tatou uma lava. Tasi lava le uiga o si o matou tina ou te fia molimau ai e ese ai ma ona uiga o ia o le tina tatalo. O le uiga lenei o le u na ou faitau maia a o ou laitiiti faasolosolo ifo na fai lou aiga ma lau fanau o avea ma ua ou tilotilo ai i ai ma ua ou faataitai i ai. O le uiga lea ou te le iloa pe matau e se isi o le tatou aiga. O le ave o le faamuamua i le mea e tatau ai. So o se faalavelave lava o le matou aiga pe a taupule, e sau mai luga saoga a lou tama ma le mafaufau o ona tuafafine la i fafo, o lana taupulega lenei aemaise lana fanau. Faasolo o latou manatu faatalatalanoa se saoga, tasi lava le fuaitau a le ua e le galo ia te au, se i talanoa i le fanau o lo o taufai foi aoga a nai tamaiti. Ave le faamuamua i le mea e tatau ai. A lea ua tatou vaai i ai, le faamuamua lea na ave i fanau a fanau ona ua misi i le mativa ma le lē tagolima na misi ai le fanau, ae na ave le faamuamua i aoga a fanau a fanau. Taimi o nofo le loomatua i Leone Maagao, o le mea lava lea sa ou matauina, le tagi lea ua tatou tou silafia uma lava, na amata le aoga le olaga aoaoina o Tania i le Apia Primary. O le matafaioi lava lea le tina sa fai, o le ave i le aoga, ave i le aoga, faasolo mai ai lava i fanau uma lava a lana fanau, a lea ua tatou, o le maai o mata o Penitala, a fanau a fanau a Leo, silasila fofoga o le Atua, ave le faamuamua i le mea e tatau ai. Viia le Atua i le soifua tautua le tina, aemaise ana galuega i totonu o lona aiga ma le faamuamua i lana fanau. A lea ua soifua ifo le fanau, ua aoga e tautua Tania lea ua avea ma faletua, talai le finagalo o le Atua, ia a o galuega foi ua faamanuiaina ai le fanau, viia le Atua, faafetai le soifua tautua le tina. Ia o le afiafi la lenei, o le afiafi o le faafetai i le Atua, ona o lana meaalofa i totonu o le matou aiga, e ala lea i le tina ia Leu, aua o lana matafaioi sa tulivae, tatalo, ma le faitau o le Tusi Paia, ia aua matou, lea matou te feoai lava nei o ma o, ia a o lo o tulivae ma tatalo le tina ia Leu mo si o matou aiga. Ia o le molimau lea i lenei itula o le afiafi, ia manuia lenei afiafi. Sui Taitai o Sauniga aemaise le Faalapotopotoga. Soifua ma ia manuia. Ataata mai. Aleluia. Aleluia. E e sua lau susuga i le faafeagaiga. Ia, lea le o vaai atu i le faletua ma lou faletua. Ia, susu o auauna a le Atua, ia ma aoao ma tiakono, ia ma tina malolo manumalo, Aunty Salu, ia ma aiga na lua, malo le soifua. Tele ia lau molimau Makusi. E alu ai lava ae tusi lau molimau. E faaautuina o le aso lenei, i le tusi faitau aso a le EFKS, o le meaalofa o le ola faavavau. O le meaalofa o le ola faavavau. Ina faaaogaina o le taimi, e le tele tele ni aso e mafuta ai ma Aunty Leu. Aua o le isi afine o Saupomi, lona tolu au fanau a Sautomi. A o matou uma lava le fanau a Leu, o fanau uma na a Sautomi. O Sautomi e tama i ai, ae si o matou aunty o Moe, a le tina o Ma, ia sa fai ma o matou tina. O Aunty Leu la, ina ua gasegase, o ma maua le tala ua gasegase Aunty Leu, ia, ou te nofo foi au lau pau se isi ma tatalo i le Atua. Tatalo ia umi lava le soifua ina ia mafai ona i ai pea se tamaitai matua i totonu o le matou aiga. Ou te faafetai ai i le Tama i le lagi, faafetai lava ona o le u, faafetai foi ona o lana fanau, ua ola ifo ma fananau ai ni fanau atamamai tele, fanau e maoae le atamamai. Ia o faamanuiaga uma na a le Tama o le lagi, e viia ai pea le Atua. Ou te faafetai la ia Leuu, faafetai ua toe maua le mafutaga, mafuta ai i ona taimi ia ma tamaiti ma lana fanau, aua e matou ola ifo, na matou fanau uma e matou tama, matou tina foi ia Mama Moe. Ae ina ua fanau grandchildren a Leu, pei o tamaiti na lea sa tele i ai ia Leu, ae pei o lana fanau ai na matou ola faatasi. Matou tamomoe faatasi i malosi, matou ola faatasi i o i Sala-atoa, tausiga o matou matua. Ou te faafetai foi i matou aiga sa Toelupe, faafetai le amanaia a a o matou nonofo i totonu o le laueleele, amanaia tele matou e o matou aiga. O isi na faamanuiaga o tatalo a matou aiga i le outou aunoa. Ia ou te faafetai foi, o lea e toatele le tatou aiga, le aulelei o si o matou aiga, a aulelei ia pe a ataata ma faaali mai uiga fiafia. Ia e viia ai lava le Atua, viia le Atua, ona o fananau mai a le U i tamaiti atamamai tele, mai ni tamaiti e matatau ia Ieova. E pei ona lea e alaala mai ia ia le susuga i le faafeagaiga, e tumalau ou talavou, a, o matou tamaiti. O te iloa foi lena o le faamanuiaga lena, ona o le taitaiga a le tina lea. E le toe tele la ni, ni molimau, pau le mea o le faafetai i le Alii, ia ma e le o toe laloga mai le U, faamagalo, pe afai e i ai ni o matou sese ia te ia, a, aua o le tele o taimi ou te alo ou te asiasi le U, a o fai matou falesa, matou lotu i gauta, ia pe a tuua le lotu ou te alu i ai, a, ia ou te alu atu lava o a mai oe, ia mea sili faafetai i le Alii lea ou te sau o lea te a, e ke iloa le respond mai a si ou ati, e fiafia o lea ou te alu atu, a, tele lava o taimi, ia faamalo foi, malo ila, malo lava ia te oe ma si au fanau, le tele lava o taimi, e ke alu atu lava, talofa e, a, talofa e ia te oe ma tamaiti, siiga le lomatua, se i tulou le malo o le Alii. Ia, sauni e talia uma faamanuiaga na, faamanuiaga uma na tausiga o matua. Ia, ou te faafetai ai i le Atua ona o le fanau, faafetai i fanau atoa a le U i le tausiga o le U. Ia, faafetai foi i ai i mea uiga ese ua latou faia mo le latou tina. Ia, ae o alofaaga e le mavae mo oe le U. O alofaaga e le mavae, o a luga, o a luga. Ae matou te faafetai i le Atua, ona o ni matua na aumai ia matou, e na mafai ai ona matou ola faatasi ma lau fanau. Matou te faafetai ai i le Atua, ona o le mafai o le matou tama, ona tuufaatasi ona tuafafine i se mea na pologa ai, ae sau na ia ositaulaga i le isi itu. O lau faafetai lena i le Atua, faafetai i ni matua na tutupu mai ai matou nei, faafetai foi i si o matou aiga, aiga lea sa Toelupe i le tou lagolago e le mavae ia i matou. O alofaaga e le mavae, o alofaaga mo le po, a ia maua pea i tatou le fealofani ma maua le filemu mai le Alii ma te faatupu le filemu. O lau matua lena, o le mea alofa sili mai le Atua, o le ola e faavavau. Amene. Ia, tulai ma le ava. Aleluia. Lenei vaega o le afiafi. A o tatou molimauina ia molimau o toe sauniga o le family service o le tina ia Leulu. Aleluia. O au o Atoa Vaitimi. O lou tupuaga mai, o lou tinā o le afafine o Seagasefo. Aleluia. O lona uso o Sausetu, o le tuaa o le tinā lea. A ou taua la le u i lo matou va nonofo, o lou tinā, o lou aunty. Manatu lea ua faafofoga, faafofoga maua le tatou aiga o Sa Solomona, aemaise foi o si o tatou aiga Sa Toelupe. O ni paolo foi ma ni gafa ua mafai ona tatou mafuta e molimauina ia lenei afiafi i lona sauniga faaleaiga. Sa manatu foi pe e tulai e fai se molimau, ae lagona lava le musumusuina o le agaga, sau e fai sau molimau. E te le toe vaai ia Leua, ua malaga o ia. Manatu lena ua fofola, ma ua faalogo maua foi si o tatou aiga i le soifua o le tinā pei ona talatala e nisi foi o si o matou aiga, e faapea le fanau. O nisi foi o tatou sa soifua ma mafuta faatasi, ia, ma lenei tinā. Ia ia te au lava ia, ia lena ua taoto atu le tele o lona olaga i molimau o fanau, aemaise foi o nai ona uso. Ae e amata lau molimau i lona ola faaolaina. E lua ni vaega ou te fia molimau ai. I lona soifua auauna mo le Alii, ia ma molimau faafetai ia te ia i ana galuega. Faafetai le ua le mea sili lea na ou fiafia. Ua ou faapea atu le Atua, le Atua e faafetai. Ua e amia le tinā, a ua ia talia lau faaolataga. E i ai faalavelave o si ou aiga sa masani ona ou sau ai, faapea foi nai ou uso. Ia, taoto ia, a le tulaga i le tatou mafutaga pei ona i ai si tatou Ekalesia faa-AOG Kerisiano. Tatou te mautinoa lo tatou ala i lalo. E oo mai le valaau a le Atua i le tagata, o ia mautinoa lona tulaga e faatasi atu ma lona Atua. A o matou mafuta ma le ulu i si o matou aiga i Salaatoa, o le isi lea tagata e mategata ia o ono lima. O se tagata e le tautala, e filemu. Pei ona molimau le faletua malolo ia Faasisana, o laua sa soifua faatasi mai, sa o lenei lava. O le fanau lea a le lomatua i Maiatali. Sa fai a o ia le latou i Vaimoso, o lo matou tino faatama fafine lea. O i ina na fofoa ai le olaga o le tinā nei. Ina ua matou mafuta, ia o ona uiga ia. Mategata ia o le tagata, a o le tagata e ola filemu, e le gata. E ai se fuaiupu ou te fia faitauina mai le Tusi a Isaia e faaautu i ai lenei molimau. E faapea, fuaiupu. Tusi lea Isaia 53 a lona fuaiupu e 2 faapea mai, Na tupu ae o ia e pei o se tā tupu i ona luma, e pei o se konati i le nuu mamati. E le aulelei, e le lalelei o ia. A tatou vaavaai ia te ia, e le matagofie. Ina ia tatou mananao ai ia te ia. Uiga na o le tinā lea. Mategata ia. Matou tutupu ai ma matou vaavaai, mafuta le tinā. Filemu ia o le olaga o le ua i le matou mafutaga. A o le mea sili ona faafetai, a o matou i ai i vaitaimi o le aoga faatusi paia a si o tatou faifeau ua maliu atu nei o Mafoe. E ui ina na faaolaina ai lou tagata atoa ma le tinā lea. O tinā tatalo ia o si o matou aiga, o Leū ma Pitoloa. A o matou i ai totonu faaolataga ia le susuga ia Viliami Mafoe. Ua leva ona matou i ai. O ia foi, sa ia taumafaia lava lana fanau. Lea ua tulai mai, ia, o le fatu na totoa e tupu. E fua mai pei ona molimau le faiselau, ia, e taiselau. O le lona lua le molimau se faafetai. Se faafetai i ona uso. Te iloa pe toe toatasi aso na tuanagi o soifua mai. A o si ona uso o lo o i ai lea sa tulai atu i tena ma Steno alofa. Faafetai ia te oulua uso i lua alofa ia Leū ma si ana fanau. Faafetai foi i tuagane o Leū, le agalelei ma le alolofa ia Leū, aemaise o lana fanau. O lea ua valaau le Atua. A o le galuega sa fafao mai ma taumafai mai, ia lea ua tupu ma ola. Avea o se laau e mafala, e ofaga i ai manulele, e mapu i ai le tagata ua fia maua le paolo i ona lau. Lenei la afiafi, o outou uma sa outou soifua mai ma tutupu mai e ala i lenei tinā. Faafetai amuia outou. Lea ua fai lo outou tinā, ia au outou inu ia alofi lima o le alofa. E lau upu e fai i le motu se la fai. Lea ua inu malie le patilau. Auā ua totō le fuifui le lapalapa. Lea ua tali, tali sapaia, faiva sa alo i ai, ia sagai ane ai o le tai. O outou le fanau a Leū ma fanau o fanau a Leū, inu le suamalie o galuega na faia e le tinā. Ma ia tou manatua pea le alofa na fofoa mo outou. Faafetai le susuga i le faafeagaiga, le tamā o le fale, mo le avanoa ua mafai ai ona tulai ai, taumafai atu se upu taumatau ai molimauina sauniga faaleaiga o si ou tinā ia Leū. Momoli foi faafetai i le paia lasilasi ma le mamalu o le tatou aiga i ona itu taulagi, aemaise o olo ma gafa o foe fai mai aua le faamoemoe. O toe upu lava ia ao manu. Tou mai le lagi manu, susuga i le faafeagaiga, faafualoalo o soifua ma le faletua. Maua le malosi e paia, tamā ma tinā o si o matou aiga, aemaise le nofo a suafa, susuga i le faafeagaiga, aemaise foi mamalu i tinā ma tamaitai. Soifua ma ia manuia lenei sauniga mamalu ona o le Atua. Amene. Amene. Ia, faatalofa atu, suasua faafeagaiga ma le faletua, faapea foi le paia lasilasi o si ou aiga sa Toipe. Ae le gata foi i lea, i o tatou alo ma tatou fanau i lenei afiafi. Ia o au, o le lona lua lea leu, a o au foi, fai ma faafiufiu i le lomatua lea, ona o lenei le itu. A, i le taimi na ua sau mai Tutuila ua amata ona le lelei lana savali. Ia e alu lava le tagata a fia alu vane lava le malu o le Atua. A manao e fia alu i le fale le taua, e, e, e i ai le tagata e piipii ai foi la. O lau amio la, ou te tago e faatigā. Ou te le manao e taoto. Ou te manao foi ngale ia ave i le upu, ou te hofo iā oe lou le alofa. Ua le tutusa lou, lou foi tino le i ai, ma lou lapoa ki sau moe mai Tutuila. Ae le mafai lava e fiu e o le malu o le Atua, ia o upu tuusao faamolemole faamagalo le auauna pe afai sala se gagana. Ia ae afai atu i ai lona pepa, vaega le malu o le Atua, ae, ae nofo ma tatala, ia ae a le fai ai luga o le moega le feau mamao, feau vai, ia o tulaga na e ou te faatigā la, ou te tago faatigā ina ia toe tulai ai luga o le tagata e malosi, a ua pei ua avea lona faapalapala ka mea ua vave ai ona ona oo i le tulaga lea na i ai. Ia ua, e o lona lua mea lomatua lea tautauto mai i. Faafetai i au galuega lelei, faafetai i au tatalo. E i le vaitaimi na e i le vaitaimi na foi na leaga ai le matou aiga ma le faafeagaiga foi a le a le EFKS. O le matua lea, na oo lava i le aso 7 na oo i ai le, le lomatua lea. Pei ua naunau lona agaga ia ola lona agaga. Pei o le tulaga lena na na oo lava i le aso 7. Ia e tatou ia e tasi lava le Atua tatou te tapuai, matou te le i paoa. O ina foi na amata mai ai, ona le toe tausami se puaa. E oo mai lava i le taimi lenei, le toe tago lea e tausami se puaa. Ia o mea foi mea e a foi, o le kofe, ia, o mea faapena. E mea lava kuioga mea. E pau lava la le ti e fiafia tele o le koko. Ia, e taumafai e sue se koko e fai le kia a le lomatua nei. Ia na alu lea pei o le o ese le matou aiga, ou te mulimuli ai i tulaga vae o le sao o le matou aiga. Ina ua oo i le taimi lena ua amata ona na tatala le na tatala le sa le aiga lenei po o fea mea pe a lelei e nofo tagi ai pe fai ava ai pe ae tafaofao. Tasi lava le loko ae toe foi mai malie, tasi lava le loko e te avega o le EFKS. Ae ina ua galue le Agaga o le Atua i totonu o le aiga o Satualupe, ia na i ai le mea lea ua faataga, lea o le loko te alu te lotu ai. A o le amio lomatua lea, fiafia e alu e fai mafutaga tatalo. A oo ai afega i le fono tatalo i taimi ia Leti. O lena sa fai i Afega, ia, e alu lava ma toso atu lava matou ma si au fanau. Ae sa ou fiafia lava, ua ese lagona, ua ese manatu, ua faapupula e le Atua o lota mafaufau, na ala ai ona ou malosi atu ai foi ma au ia tatalo anapogi. Ona o le a faataitaiga lelei a le tina lea, ou te le natia se mea e e i ai ona uiga lelei, e i ai foi ona uiga leaga. O le faitapa faapito ia, e tasi lava le tagata o le, o le matou fanau e pele ia Levu, na o Solomoga. A tau a a foi a o ma Solomoga, e le faitai ia soga tele. Ae se i oga mai la si ou kōlua, oka, o le faiga ia pule aiga, kala, koe le, o kala e gata ai kala, ke le taua atu ai, o tou silafia atu ai tulaga lena. Ae a alu la, e uma loa la si ou kōlua, ae faasagasaga loa la ia le ia, ia ka faalogo atu loa fai, ke le iloa po o le a le mea e maua i lena mea o le pia, ke le iloa po o le a lau le lumanai o tamaiti e lua i lena mea o le pia. Ae a ma Solomoga ae Sa Solomona, faaaka, faaaka silo koko. Ia Solomona, leai ma se kala. O le na o na, o te iloa le matua, o le maitau faapito ia. Ia, faagatasi mo le maota manumanu te. Ia ma lou agaga i tumu faaaloalo. Faafetai tele lava i le suafa o Iesu. Amene. Ia, na ua tea atu le molimau a si o matou tinā. Ia, ae o au le e ulumatua i le whanau Falefasa. Ia o le matou grandmother ia Leu. Ia, e le lava foi ona motu le pau o silafia, ia o au le lona lua o le grandchildren a le lomatua. Ia o au foi, e ese le faitamaleaga ia o lenei lomatua. Ae ou te iloa lea o le a ou amatalia. Ia, ae o le matou foi olaga tuputupu ae i totonu o si o matou aiga, e matou uma lava na faafailele mai e lenei foi tinā. O le tulaga i aoaoga, aemaise lava o au e mamafa lava le ote ma le sasa a le tinā ia te au, ona o lona naunautaiga ina ia lelei ma mautu si o matou aiga. I o la aso, a o ou laitiiti, i o le matou aiga lava se aiga e maulalo lava, e le ma lava foi lava e faailoa atu i tulaga i tamaoaiga, ia ae pei o se vaega tonu lava lea na lui ai au e le loomatua lea, ina ia faaleleia tonu o le lotoifale. O le ote a le loomatua fai mai, Aua tou te fia aulelei ma tou o atu ma tou sikeili i fafo i o, ae o mai tagata i le mea tou te nonofo ai, e faaletonu. E le galo upu ia o lou tinā ia te au. That was a challenge for me when I was in school. I was the first graduate i totonu o le whanau lava ia a Leu. From college i tulaga i aoga maualuga, faaoo atu i universite, ae o le lima vaivai lava na le oo ai lava i nisi tulaga i le agai atu i atunuu mamao. Ona o lea le itu, sa o au se tagata e lelei tele i le science, o lau miti foi sa ou naunau ou te fia fomai. Ae ua ou iloa, e le gafatia e lou aiga totogiina o tulaga tau aoaoga. O le mea la na tupu, sa ou aoga i le Kolisi o Samoa, ia ma vaai loa i le tulaga mea ia o le commerce, and I know e vave ona maua le galuega pe a ave lau faanumera po o le tulaga foi lea faletupe ma vaega na aua e mafai ona e alu e kesia, ia pe te tala foi e amata atu ai. Ia o le mea lena sa i ai, na manino lelei lau vaai i tulaga i totonu o le lotoifale o lou aiga ina ia atinae te manao e tuu i luga le igoa o lou tinā. Tele tiga, e tele upu sa lafoai ma sa ou laitiiti foi ou te faalogo ai, ou te le iloa le uiga ina ua ou matua, sa ou iloa ai loa le uiga ma ou taumafai lava e fai se suiga i totonu o le matou aiga. E tulaga lava ia o le faatulagaga o le aoaiga o au, muamua, ola tumama, lona lua, ola mama, lona tolu, o le ola atiae. E taumafai e poto i le aoga ma faamuamua le Alii. O mea ia e tolu, o taiala ia e tolu sa taumafai lava si ou tinā e faavae ai lou olaga. E le atoatoa foi le tagata e i ai le sasi, ae sa taumafai lava ina ia fai se mea lelei e faafiafia ai lou tinā. O isi au goals na set lava e au a ia, ia ou taumafai e faamalaga atu i fafo, aveese atu lou tinā ma Samoa. You know, some old people e mafai e matutua lava latou e le i travel lava. And that was one of my goals. Most of my goals for my grandma were achieved. Na mafai ona totogia le pasese alu i Niu Sila, alu atu faafia i Amerika Samoa. And I was hoping to bring her to America. Unfortunately, na ou sau, na ou sau e fai lona 80. Tapena uma mai lava. Ia, ae toe lava ona itula. Ae ou te nofo foi i fafo. Ou te le nofo ma nofo. Sa tausi mai lava. E le, e le iloa e lou tinā, e le iloa e tele o le matou aiga, ae ma te fesootai lava ma si ou uso ia Pitolua. O vaega uma lava e moomia so se mea, e tamata talanoa lava ma fesili mai i mea moomia e le lomatua. Afai foi ou te follow lou page on Facebook, I always write about her. And it's because my heart misses her so much. O se tagata tinā faitauga ia te au, ae ne i ou fāoa le avanoa i le afiafi. Mama, I hope you're proud of me. I hope I do you good. I miss you so much. E tīngā, na o si o tina, o lona ata le tu le i luma i sa pu'e Tutuila i lona 76 o lona aso whanau. Mai na mana'o lava e toe fo'i mai Samoa ona ia ua fai si umi foi nei o pei ua faamisamisa ia maua. Ia na taumafai lava e fai le mea mana'o ai. Na maua mai 2023, sa ou taumafai e toe sau e avatu, ae peitai ane ua i ai le faaletonu i si o matou aiga. Na ala ai ona ma malaga i siimai i Amerika, ma umi ai se taimi ona sa taumafai e maua ou pepa nofomau i Amerika. And as soon as I got it, I tried to come and bring her with me. I really miss her. E loa ma le matou aiga o lo o faitina leaga i lou matua. A o i nei so se mea mana'o ai e te faia. A teiga le le lava o lou totogi i le taimi faatoa amata i le bank. So o se mea mana'o ai. O te alu ese atu ma Samoa ola ni ou loan i se totogi. Aua afai taulaga le Ekalesia i le mana'o o lou matua e pa'u. Tau'ao nei na ua mamafa. I miss her so much. O le tala lou tinā tu i tua faifeau. Lagolago le galuega faifeau. A o lona mana'o foi, ia faaaogaina lana fanau galuega. And that was one of the goals ina ua ma nofo mai ma le matou aiga. Sa faalogo foi le matou aiga, ia ua faaoo foi i totonu o le Aoga Tusi Paia ma tofiga faafaifeau. Ia, e pei o le tulaga lena i lenei afiafi. Ma lou faaaloalo lava o le a tuu atu i nai ou uso ma tuagane nei e maua se latou molimau i lenei afiafi. Faafetai lava mo lou avanoa, ia, o au o le lona lua o le matukalauga, ia, ma o le best mai lava lona matua. Ia, pau lava lea o le tagata e fasi a lona matua le ia souna. Ou te iloa lona alofa ma lona maumau, ia sao le ala mo savali ai. Na liga ona faia. O lou sister matua lea, e ave uma ai lava mea lelei o lona matua. A tuua mai le aoga ou te muamua mai le fale, ou te muamua mai lou sister. E tuu lava le meaai ma lou sister, ae ou te alu ae sue sau vesiau. O le mea la lena o lou tino lelei ai. Faigata ia o le mafutaga ma le tinā. Ia, o le toe foi mai mai Tutuila, ia, na ma mafuta i uta. Ma mafuta i uta ma si ou tinā, ia, e le i leva foi se taimi. Ia, ae pei o le taimi lena, na ou iloa ai lona alofa ia au, na ona fasi au faatonu, fasi o le alofa, faatonu o le alofa, ina ia aua ne i ne i safa le olaga, ia, taimi la nei, ina ua amata ona mautu, ina ua amata ona fai mea fai mai si lou matua, ia, too late now, sorry mama. O lou matua, e i ai le taimi e ita i lou matua, O le uiga o lau tala, na matou fale i aso la. E le se fale tele, e le se fale palagi tele, it's just a small house. Ae omai nai o friends e omai fai mai, Mari, o ke lei member o le victim support i outou fale. O le uiga o le tala, ki nā ngā pō muamua o le mea ma ke nofo ai, e iloa loa lona matua i ai se isi keikiki po o se tamaititi o faaletonu lona olaga, e avatu uma e tai. E faamuamua foi la lona matua tagata nai lo matou mea leaga e te i nisi taimi o lea e tuu matou lana fanau ae ave lana faamuamua ma lana tala lea ia e alofa tagata ese o mau ma oe. So o le mea la na loa ka ola i whakaika ia ma ka vaavaai e ua le o koe tutusa ma ko aiga te mi malosi ei mama ua le koe toatele nisi ese na nofo ai mai le taimi na soifua malosi ai ma maua ai lona na soifua ai o ia e tausi ma ko aiga ba. She's my role model. Mea uma. Every Wednesday, fai ana anga ponu, kakalo. Isi taeao, ta le 3 ala ifo lona matua pese e lana loto tona matua fale la ta ke moe ia na loka ala ifo pese loko koe moe whakatali whai uloku ia. O koe ala ifo usu whai uloku. Now that's her. Just for everyone to know, o le makokina, o se tagata kakalo taeao, kakalo lana anga pogi koe kakalo, koe o le afiafi koe pese pese o le lotu. Ia, a kakalo foi la makokina pe afai le lotu. E lau uma atu a Samoa, Ausetalia, Amerika, Niu Sila, leai ma se isi e misi. Mo le silafia tatou aiga, ia, that's mama. E kakalo mo outou uma e oo i luga uso ma tuagane. E le misi se isi lana kakalo. Mea foi nā lea taumafai ai taimi e matou, ia matou follow i lana aoaiga na fai mai ia matou. Thank you so much for my opportunity. God is good. All the time. Viia lava le Atua i lenei afiafi, ia o au e tokofa fanau si o matou tina le molimau muamua. Le uso laitiiti o le au pouaga molimau muamua. E fia fai se molimau i lou ola tuputupu ae le tina lea ua taoto mai i. Mai le mama ko la i ke misi o uso le fua i. E moʻi ia, ae pei foi o maua pele le lomatua lea. Ke o le taimi a ma o le aoga ma mai, a fai ma foga mai, a fo mai e mo mai singa seleni, ia, ma ke o vange na ako. Mama, i se mea nga se ma ai, mama, i se mea nga ke ka ua mama me ka ua, ia, mo mo ma le ku e e tina le se ua kālā, po se kālā. Ke mi foi nga o ko mo fie ka ko ka o o canteen nga ka i aoga. Alu haʻi alu haʻi olaga ia lea o le tatalo mo mākou o lau fuafuaga foi lea mākou koaga le aoga koaga le aoga e maua ai mea lelei. Aua ke fia fai koulua laitiiti e le i kaikai lona olaga, olaga ia lea e fautua ia mākou. Ia, le lau oo mai i le taimi nei, lea le i ai koulua mākou ia, le ua mai pe koulua i isi vaega ia mai tua. Ia, lelei lava, ia la e saili, ma le ua toaga e tatalo. Ah, ia, lea la e oo mai i le taimi nei, lea e tatalo le alii, o le o le a e tali mai le alii. A lea ua alu, ia lea le toaga e tatalo. A talitonu foi, o la e tatalo foi si matou tina mo matou e tuputupu ae, ia maua se matou tofi lelei. Mai, o le talo, lo matou tama, aua ne i ou pologa, aua ne i ou pologa e aiga koe ke kōlua pe a ko aku. Ia maua koukou, a le kou ofisa palagi. Ia, pea la, lea e fiu e saili palagi, ia e se tatalo pe pe maua palagi. A o maʻu si tena o aoga i le Vaʻula. A kua me lau aoga ke au talo faifeau. O polopolo aku la si matua le alo fuafua luna la koe. Mama, e a, ka vaʻili mai lou ulu. Ia au, ia, ia vaʻili mai lou ulu, au ia fogo ma lou kina se feau ia au, a lo ou moe i luga o gavae. Ia faalogologo lava la ia ma ai o lou lima matua. E valovalo kinaga le na fai atu le matua ua leai ni mea loka ulu. Ia la e vaʻili a, ia manaia la ia loka moe. Ke ia la ia le faalogo atu ia. Ua Ua valaau mai si ou tina e o atu faifeau, ae fono atu lona matua lea. O lea vaai le hurricane, ua le lava a ia o isi aso. A o Aso Sa la, pei la o aso na e lou matua lea. E ala mo se mea o le 7 a le 9 le lotu. E ala loa le matou tina le a leaga ke moe ma faalogo mai le maua o luma lana fale e nofo ai a a o matou tua ua uma ona fai le matou fale i tua. Ia ma faalogo mai tua. Ua pakia paka atu le momoe, momoe, momoe. Ona la ia ua saofai ma le aulotu a outou savali mai totonu, ua pei outou ni turisi feaga le tou savali mai totonu o le falesa. A ua leva, aua tou te fia alu lelei, tala nei. Tala nei se oki ngā ea, taeao le Aso Sa, pei la ua ka masani lana oki. A ka aveala la ia le fai sana ki ave i luma. O fai matou vala vaa. Ala kala lea. Ia usikai ia Tanya ma Paula e ake mofo ai. Ia e usikai ia Paula Tanya. Ua oo mai kini nei. Ua matou manuia. O malu matua lea. Ke lo kai. Matou kuina ma ka whao. A o whala koe sa. Ia. O ke sao ma o e moli mai. Io koe ha. A o koe ngalua. E whai na ka la ko moli a. Se kenu ia la o koe whai mai se moki na. Ma ka mua i lunga Facebook, i lunga Messenger. Aka aka koa, ma ususu, ala ma koa. Ana lelei foi ia lona leo. Lea la e soo uma i ana whanau le nofo mai mākou e kui. Lei ma se se le paurua se leo. Lelei uma a leo. Aua a oma pe se lomo koe ka sa whalanga mo mau i. O ka, e whiu e kurikuri aku. Ia, a ro mo mo, ia kia i mākou e ngā ono ko pesi. Mama. E le ngalo o ia mākou. E le ngalo mo whakua. O kakalo fo leo whakamanuia. Mai te tino, tino koe mama. Sofa Iesu. Amen. Ia, viia le Atua i lenei afiafi. Ia, ia pupula atu molimau i si ou tina o mama. Ia, pau lava lenei tagata o le aiga e igoa lomatua. Pau lava la nei o le leufili le kokoe. Ia, o le le tuputupu ae. Ia, na ola lava i lima o mama. Ia, pei foi ngā molimau tele o uso ma ma nisi o le aiga ua uma atu, ia o le olaga lena lomatua. Ae o le olaga le a le matou mafutaga ma mama, ia e i ai le isi ona fausoga e tau faaleuso, e igoa ia Pitolua. E i ai la le isi ou sister le igoa ia Pitolua, pei la ma ke toalua. E fealofani lava la laua. E ma ke fealofani foi la le laitiiti Pitolua laitiiti aua e pei ona masani ai le matou aiga, a tuufaatasi Pitolua matua, Pitolua laitiiti, oi ma le u laitiiti, matua. A i ai foi la se taimi ma ke feainai ai pe i ai se feeseeseaiga, ia e pei e lui mai le la mafutaga le ma va. E ke lē kaikai ua vaai mai o mamisa Pitolua, e aua ke kauka laitiiti. E pei o upu na e lui ai, ae o le tinā mataala, le mataala foi lea o le tinā, pau lava lea tagata na iloa le taimi na alu ai le matou tama. I le alu ai le matou tama e sauni le faigaluega, la e matou te momoe uma. Pau lava lea tau pou makapoto na ola pea lana lamepa, na tau valaau mai ia matou le toeaina la e pau i le faletaele. Le mataala na le lomatua ma taimi tatalo ma E le taitai faagaloina. Ma le fai mai o Vakeni o lakou e pele, oi I am so sorry, e leai ni faamaumauga. Ae a e alu i luga i ma page pikolua, na o maua la e manino mai tala lomatua, kei nei ki e pele lou loto ma lou fatu, period. Ia, ae mama I love you, faafetai mo mea uma, faafetai i lou igoa, lea la u alu ma tauave, tatalo i le Atua ia aulia le 80 tausaga, ae ou faaolaola pea lou igoa. Ou te alofa tele mo oe, faafetai. Faafetai mo mea uma i le suafa o Iesu. Manuia le afiafi. Amene. Sa popo e whakamaualuluga i luga le Atua i lenei afiafi. Amen. Ia, talitonu o tatou faalogologo i le tele o molimau matagofie foi i lenei afiafi. Sa tatou sa outou molimau ai i le olaga tatalo foi o le tina. Ia, o le faamaoniga o outou molimau. Amen. Faamaoniga outou molimau. Io, o lou nei tagata e tautala atu. Ua le tufine matua, ua ole ui e whanganga. Io, o faifeau, le aiga si ou tofine. Tausaga mavae, sa whāuu mai le Aoga Tusi Paia i Tafua i le Assembly of God. Io, avea ma aoao i lenei taimi. Fesoasoani le auauna a le Atua i le lagonaina o le upu a le Atua. O le faamaoniga lena o tautala o le tina lea, o le tina tatalo. Ua ana le tatalo le lomatua, tou te le vaai i se tagata tino lelei faapea. O le ui e fanau, ae se i tou silasila mai. O te ui tou tino lelei, e se. Le tatalo le Atua ia matou manuia, ia faaaogaina o matou ola mo le galuega a le Atua. E le tatalo le tina e le faapena ona pau lana fanau i le manaia. O le tina foi e le fiafia i le taleni i mea tau taaloga. Ia o au e lelei foi le lakapi. A o sauni talu ma taaloga se toanai muamua tini a lomatua, leai se uiga o na mea. Ai age e sa te alu e faaaoga lou ola mo le galuega a le Atua e sili atu. Ia le taimi nei, e moi lava o fiafia i le taaloga lea lakapi. A ua ave le faamuamua le valaauina o valaau i le Atua, ona ua tali le Atua i le tali tina. O tuua ma se tasi o tuuaga, sau le malosi le matua i le tausaga 2023, le mafai ona tautala. O sau ma talanoa, lana tala ia au fai mai faafetai. O lana tatalo i le Atua e faaaogaina maua ma le uso ia Solomona laitiiti. Ia ua tali le Atua i lana tatalo. Mai mana faamanuiaga, ia manuia lo i ai le aoga si au tama. O lona matua foi, ia, o tagata e muamua tona autafa e ave mai ai meaai na totogi. Afai lava la ua mulimuli mai, ia ua leai foi sana faamanuiaga i le matua e ala mea tau meaai. Ae faamanuiaga e mai le Atua e ala i le faamanuia i lona matua, ia, faapena ona matou manuia uma ai lava. Ia o se molimau puupuu lena e faafetai ai foi i le tina ona o lana tausiga i matou, ia lea ua matou maua le ola ma le malosi, ae le gata i lea, o lo o fiafia lava e auauna i le galuega a le Atua. Faamanuia le Atua i le tatou mafutaga i lenei afiafi. I le suafa o Iesu. Amene. A ua gasolosolo mai pea tatou molimau. Ia, ou nofonofo lava ma mafaufau pe fai sau molimau. E ui lava o le aso Gafua le molimau a le Ekalesia, ia ae se i fai atu pea sau molimau. Ia ona faasolo mai lea o i latou foi o e o lo o totoe. Faatalofa atu foi i taulaga soifua o le aiga Sa Toelupe, aemaise foi le tina malolo, tamalii ma failauga, faletua ma tausi, ia aemaise foi e o lea faatoa paau mai, ia faatalofa atu ia te outou suafa o Iesu Keriso. Faatalofa atu foi i nisi o le Ekalesia ua mafai ona tatou molimau faatasi ia sauniga faaleaiga i lenei afiafi. O le aso o le tausaga 2016, le masina o Tesema, na momoli mai ai maua e le Komiti Faafoe le afioaga nei o Malie. Na ma mai o lo o avea ma aoao a le Matagaluega a le Ekalesia Faapotopotoga a le Atua i Samoa. Na ou sau i Malie i Toefitu matafale o le Ekalesia lenei. O le masina o Ianuari 2017, sa fai ai le vaiaso filifili tatalo o le Ekalesia ma anapogi. O lau tala sa fai i le matou Ekalesia, tatalo mo se tou faifeau. Po o ai lava le tagata e aumai e le Atua pe matua pe laitiiti, o le tou tofi lena ua aumai e le Atua e fai ma outou faifeau. E le i uma le vaiaso filifili tatalo le Ekalesia e amata atu i le 7 i le afiafi ae paia le 12 i le po. Ae faailoa e le Atua i le tiakono ia Leu, o Leu o le tiakono o lenei Ekalesia. Le perofetaga mai le Atua, aua o le meaalofa lea a le Atua loa ia Leu o le perofeta. E i ai foi la nisi o le fanau ma fanau o lo o i ai le meaalofa lea a le Atua o le perofeta. Na faailoa ai la e le Atua i le tinā lea, o maua tagata, lea alaala mai le susuga ia Faleupolu Mata, o ia lea na faalua i ai le perofetaga lena po, e uiga i o maua tagata. Sa leai se faafinauaiga o le loto ma le mafaufau, leaga na ou sau, ou te toe fia foi ke galue i tua o le faifeau sa ma galulue ai i ʻIva i Savaii, le susuga ia Joe Amosa ma le faletua i ʻIva i Savaii. O le tiakono la ia Leu, sa auai faatasi ma le tinā ia Sesa, le aoao ia Fata Eteni, ia ma le susuga ia Lopa, ia faapea foi ia Masuisui ma Lolofa. O i latou na sa i ai i le aso na ma taunuu mai ai. Ina ua uma ona talia maua e le Ekalesia, toe susu le susuga i le toeaina ia Taei Tietie, o ia lea o le sui o le Komiti Faafoe a lenei Ekalesia na momoli mai ai maua. Na matou feiloai lea ma i latou e sa i ai i le aso lena. Ou te faatalofa atu ia Leua e faapea le tala a Leua ia te au, Fai faalelei lua galuega o au lea ou te anapogi matua tiga lou loto. O au la, ua ou le iloa po o le a, po o le mea o se tofotofoga ea po o se maa ea ua togi i lou taulu i lena aso. A o lea faatoa ta sau i totonu o le galuega a le Atua. Ona o le 2015, na ou tausinuu ai i Satui i Fasitoo-uta, ae ma te le i nonofo lena ma le faletua. E tausaga atoa o i ai i Satui i Fasitoo-uta. Ia ona ou toe foi lea ua ou toe galue i Satapuala i lou tama faaleagaga ia Sale Uelese, ia ma le faletua ia Faalua, ia lea ua maliu. Sa faigofie le finagalo o le Ekalesia, leaga o le tu ma le aga a le Ekalesia lenei. A malo se aoao i se palota a se Ekalesia, e 3 lava masina e tuu mai e le Fono Tele e tapena ai le aoao ma le faletua ma lona aiga, tapena ai le Ekalesia. Peitai, e le, e le atoa le 3 masina na o le 2 masina o ma tapena ai. E ma te o la i, ma te sauni mai, ua 14 matafale o le Ekalesia i lena taimi. O le taimi lenei ua 30 ma tupu matafale o le lotu. Ae mafua mai i tulivae ma loimata o le tinā lea sa tatalo ai i totonu o le manumanu o le feleuaiga lea ua tupu ma ola ai galuega a le Atua. O se tinā e malie foi ona uiga, ma o se tagata foi, po o a vaivaiga o le u, e ku lava le u i tua o maua. Molimau se tasi o tama i le faamanatuina o le 80 tausaga o le tina. 10 tausaga o tauave le u le tofi teutupe o le Ekalesia. Ia o lena taimi e tau leai nisi e galulue, peitai ina ua amata le galuega, ia o la na i ai suiga o le laulau o le Ekalesia. A o se tina e ese le alofa, o se tina foi e ese le agalelei. O le alofa ia o le u i lou afine. O le ita ia o le u ae tau e lana fanau, na fase i faletua le ma tama o maua na tasi lava le tama. Ia ma nai fanau a le Ekalesia o lo o matou mafuta i le taimi lenei. Faatoa le toe vaai lava le u i totonu o le malumalu lenei ina ua gasegase le u. A o le tagata e lotu le Aso Lulu, e lotu le Aso Faraile, fono tatalo, lotu le Aso Sa Atua. E ika tele le u ae misi se lotu. E i ai le pomu a Falakiko, le van malepe a Falakiko na lea na sau ai na mai ai taimi ia. E po o le a le malepe o le taavale, ae faaofiofi mai ai i totonu le u ma lana fanau. O le musu ia o le u e misi le lotu o se isi. A o le taimi la lenei, o le matua fiafia e le loloto. Ia ae faafetai i le Atua i lenei afiafi, ia o se faamanatu lea i le fanau pei ona taua e isi molimau. Solisoli Mulivae o le tiakono ia Leuu. O le u foi a tuai le taavale alu atu e vaai e laa mai le u i tai, a o isi e malolosi, ua le toe tupu lena mea. No taavale, no lotu. A o le u e misa mai lava ma le tagata e sau lava, e leai ma se aoga e sau ai le taavale e oo mai ai le savali a le u ae sau lava le u ma uu mai lima o lana fanau. E le taitai mumulua e le u lima o lana fanau. O le faamaoni o le loto o le u i lana fafaga. O le poto o le aao o le u i lana taitaiga. Pei o tatou faalogologo i lenei afiafi, faafetai ai ia le u. O se tagata e fiafia i anapogi, e fiafia i tatalo. Ua alu tiakono, tele lona sao i lenei galuega. O le aso 17 o le masina lenei, e atoa ai lo maua 9 tausaga i totonu o le afioaga nei. O le 9 foi lena tausaga o le matou mafutaga ma le u. A o mai le u, e iloa lelei e le u lou leo i lana faalogo. E le tautala, ae ou te alu atu o le a se i faapea atu le fanau. Mom, o faifeau, te vaai loa i le fiafia o lou matua, e kogi e faapea le lima. Tiga o le mafai le lima ae kogi mai faapea. O lau masani ou te alu e asi aiga o le matou ekalesia. E faalua i masina ma ou alu e asi aiga o le ekalesia. O la foi la lea auala o fai, tago ma te o ma le aufaigaluega, tofu le aufaigaluega ma le area e o ai, ae o taamilo ifo i le isi pito. Sa i ai nisi o tiakono ma o, ae sau le isi tiakono faapea mai ia te au, E le mavae le faauuga a le Atua o lo o i le tina lea. Ina ua pae tiakono le lima o le tina lea, na ia lagona le faauuga a le Atua. O le faauuga lea a le Atua, na umi ai le soifua o le u. Tiga na taoto, ua toe o ivi ma pau, tulou le malu, A o le faalogo ma le mafaufau o le o le matua malosi lava. A o e gagai mai le fanau e o e faamavae le a toe foi, e u mai tua le fanau ae kili le u i falemai. O lau fautuaga lea na fai i le fanau, vaai, aua tou te toe o tou te faamavae le lomatua, leaga o le lomatua e le tautala ae iloa lelei e le lomatua outou i lana faalogo. Faapena ona fai e le fanau, po o le a le alolofa i le latou tina, ua tau le o e faailoa i ai, ua tau le o e tau i ai, pau le mea o e feiloai i ai ona o lea o latou. Aua e u mai tua, ia ae emoemo le taavale i le falemai ua ave le lomatua i le falemai. I le afiafi o le aso maliu le aso Faraile, lata ai na faaiu le lotu o le matou tolauapiga le autalavou o lenei tausaga. Ae faamanuia le Atua ia te au. Ua ou le iloa po o le a le mea ua ou oo ai i lena afiafi ua ese lava ou lagona, a o i ai le Ekalesia i lana 21 aso, na tatala i le Aso Toonai, na faamanatu ai le 80 tausaga o le tina lenei. E uma ua alu sui matou feiloai ma nisi, ae tamoe atu le faletua fai mai, Taau gauta la ua o atu tamaiti lomatua. O au lau faifaimalie au mea e fai ua te le o iloa po o le a le mafuaaga. Ma o atu la e tu ta le fale, mafutau mai ta le falemai la e sue le fale o Seila. Ia, e taitai e le taavale uli le taavale falemai. Ma faasino le fale, a o le alu foi ia le ma taavale i le afiafi, faapea e oti atu le ua e malepe le taavale i le faifeau. A o le alu ia le faletua pei lava o ia o le Atua e toe toe manuia mai ai le ua. A o lou loto lea i ai, mafaga ia o lou loto, aua e pule lava le Atua, tatou ola. Le alu o le taavale ia, la e laku i tua le taavale falemai, pau le mea ia ma pipii lava faasaga i le lagi. Ia, ma oo atu ua fetagisi le aiga, ou alu atu tamo i le muaulu o le u, talo tilotilo atu ua ou iloa e au ia le mea la ua tupu. Ia ua musa Kelisa. Ia ae pei o le agaga faafetai lena i le tina ia Leu, tusa ai foi ma galuega lelei. E i ai foi taimi o le u e po o le a le talia o tagata, sa o, sa o, sa pisa. E le manao le lomatua e talie tele tagata i le polokalame foi na le fai. Pau lava le mea ia oe ma lou matamata faapea, a e ata, o omo foi na le tulou lava le gagana, sa faapa lau ata. Ae e iloa lelei lava la e le u le leotele o leo o lana fanau. Ia na vaai le e alu le u i tai, faatali mai lau maitai e o atu. O le mea la e tupu, e o sauni lava lau maitai le latou misa e fai ma le latou tina e fai i tai. Pei o uiga malie na o le tiakono nei. Ia ae leaga foi le tiakono e ese le oo o ana tala. E ita tele le tiakono, ae, ae muimui e sisi faifeau ma le faletua. E matua ita le u. E le faatoa tala le u. Ia ae faafetai ia le u, le ua, ua ola le galuega a le Atua. Faatupulaia le galuega a le Atua ona o le soifua tatalo ma le soifua agapogi o lenei tina, ia lea ua tupu ai ma ola le galuega a le Atua i lenei itu o le vai. Ia o le lagona foi ia te au, ia avea lenei Ekalesia ia e fai ma faamanuiaga i totonu o le tatou nuu. Ia alofa mai le Atua i lenei afiafi, faamanuia tele lava le Atua i isi molimau, ia ae faamolemole, ia po o le afa o le 7 ua uma tatou molimau, ia ona o le o le tina e tatau ona toe ave i le falemai, ia e tusa ai foi ma tulaga e pei ona i ai. Ia ave le saupati e viia le Atua. Faatalofa i tagata nei o tafa fai ai, o seki lou magaga. Fai le isi tagata e o o seki, po e manaomia se vai. Ia, ave le saupati e viia le Atua, ia, tuuina atu. I isi molimau o lo o gasolo mai, faamolemole. Atua. Taimi uma. Viia lava le Atua i lenei afiafi. Muamua ona ou faatalofa atu i susuga i faafeagaiga, aemaise le aufaigaluega paia a le Atua, le mamalu o si o tatou Ekalesia, tainane si o matou aiga. Sa Toive, e faatalofa atu i le suafa manumalo o Iesu Keriso. Suafa lea, tau maua ai se toa i lenei taimi. Ia, sa nofonofo lava ma mafaufau pe fai se molimau, ona talanoa mai foi uso ma tuagane. Pe mafai ona ou faia se molimau tinā. O lau tali, e le mafai. O le naunautaiga o le uso nei Alafasa, o au lava lenei na mulimuli tausi. E ao foi ona ou faia se molimau o lau tali ai malilie, e le mafai ona ou tautala i se molimau e faigata. Ia, a o lenei la afiafi, ona ua tauanau mai le fanau, toe pau lava lea o sau tala ou te magana ai i si ou tinā. Ona uma ai laia. Ia, o le ala lena o le tulai faamalosi mai ai i lenei afiafi, ae o aso faapenei, na o lelei, na o lelei e molimauina. A o lau molimau i le aso lenei, i le po lenei, o le mafutaga. E faigata ia o uiga o le lomatua. O lelei uma ia na ou faalogo ai nei i molimau ua maea atu, o lelei na o le lomatua ma ona uiga. A le mafutaga, tasi lava si vaega na sasi ai le mafutaga ma si ou tinā. Ona o ona uiga ia, e le manao e lua ni ana tala i se tagata. A fai atu foi la lana faatonuga i si au fanau, ae pe tuai, pe vaai atu e i ai nisi tulaga, fai lava le loto o le tamaitiiti, ta te te'i lava i le ta faalogo atu. E te vaavaai lava i ai i le mea e te oo i ai. O tala ia e fai, ona taoso atu lea, manatua le upu, o le upu e sau i le gutu po o le fofoga o le matua, e sau ai le malaia. O le upu e manuia ma le upu e malaia, e sau auala mai lea i le fofoga o le matua. O au lea ua ou oso atu ou fai atu, Mama, o a ea na ituaiga tala faapena? Sole, a fai atu alii i le pologa o tamaiti, fai mai, Toe pepea! Toe pepea! Ma oe foi lena e te vaai ai i le mea e te oo i ai. Ou fai atu i ai, Ia ua lelei, ua lava lou tumuai ia, tietie uma i ai mala, a ia manuia lau fanau. Ia, o se molimau na i vaega faaletonu foi o le lomatua i le maua mafutaga, a o se tinā, o se tinā e fautua lelei. Faalogologo ma le totoa i molimau, o uiga uma ia o le tinā. Leai se molimau e le i taua. A le mamafutaga, e ui ina faigata, ona o se taimi muamua lea ua ou tausi ai se tagata matua. Ola mai se olaga, le vaaia foliga o se tama, ae na o le tinā sa ma mafuta. Lea la na ou tama ma lou agaga faamaoni, a ua lava a lea mo au ma si au fanau. Pei lava na ou tausi uma i o matou matua. Ia, o uiga na o le tinā nei, o le isi na ona uiga, pei ona taua le uso, e faitama faapito. E faitama faapito i le matou fanauga, aua o au lea e uii ai. Na i ai lota mafaufau, ai a pele ta ita, aua o au o le pepe. Ae leai, e ese lava le tagata e pele. Ae ona o le vaai a le matina, o le soo lea o le matou tama, lea alii na pele pei a vaai ia Solomona, ia pei lava la ua vaai le matou tama. Ae o le mafuaaga lena na pele ai ia ia. Ia, e oo mai matou fanau, o tamaiti lava e papalu i ona lima, o tamaiti foi na e pele ia ia. Lea la e i ai le au vaega lea, le isi lea i ou tua, ia ma le isi vaega lea na tutu atu i luma i i, o pele na a le lomatua. A o isi uma tamaiti, ia e faatuatuanai ia, e pei e le ano foi na le i ai. Ae iloa loa la ua mai, ia o le taimi la lena faatoa te vaai ai loa ua i ai se alofa o le tina i nai tamaiti ia e le ano i ai. Ia o lona uiga lena i le maua mafutaga, a seia oo lava i le taimi ua amata ona ma'i. E le umi lava na ave i le falemai, tea mai i tua, ia toe ave i le falemai. E pei e i ai ona uiga na a omai tamaiti, a o atu e faamavae, pe o atu foi e feiloai ai, ia e u atu tua o nai tamaiti. Ae i ai loa uiga a te vaai atu, ua ese lava le manava, ua avatu le meaai, ua le tausami. Ia e vave lava la kavili i le taavale i le falemai, ona o lo fia mafuta ia ia. O le taimi o le matou pei ona taua e tama faaleagaga, taimi o le matou anapogi, le 21 aso. Na ou alu atu lau musumusu i lona taliga ina ua faamau le matou anapogi. Mama, faamalosi mai. Faamalosi mai. Le auala e te tamoe, 21 aso, tuu atu ai oe i le anapogi. O lona olotaina, ia ona aulia lelei le 80 tausaga o lona soifua. O le mafuaaga lena na ala ai ona ou faamalosi i le anapogi. E ma te nonofo, e tiga ona fai mai si au fanau e le mafai ona faasafai. O lota naunau, ia nofo mai ou nofo atu ma faafesagai. Ta te taumafai e faafiafia ua ta iloa lava le vaivai o lona tino, ae taumafai lava e faafiafia. O le taimi, o le tele o taimi, ma te faafesagai usu i le pese. Ta te taumafai e faatautala pe mafai ona usu mai. Ia, e tasi lava lua se upu o le pese e ta'u, ia, ona nofonofo ai lava laia. Ia, pei o uiga na o le loomatua i le maua mafutaga, ae o le po o le Aso Faraile, sa ou faapea au ia ai atoa pea, pe malosi pea lona loto. Ia a ua leai lava, ua le tusa lou manao na i ai ma le finagalo o le Atua. O le ala lena o le mavalavala ai. Ia, a o lenei afiafi, ne i tele lauā se tala, ae ua lava ia molimau na muamua atu, o molimau lelei na mo si o matou tinā. Ia, ae o le a tuu atu le le fafine ia mo sana molimau lenei afiafi. Ia, viia le Atua i lenei afiafi, faatalofa atu i Taitai o Saulina, ia aemaise foi o le mamalu aofia ma le mamalu o tatou aiga, aemaise le Ekalesia i lenei afiafi, faatalofa atu i le Suafa o Iesu. Ia, o lou igoa Pitolua, o le ulumatua le uii, o le uii a le ulumatua lea. Ua matou omai i le taavale, avea kagi e sokiga, kasi ala ua maki o le a le molimau ou fai atu a, o ono lava u loimata ae sauni mai e alu fai tatou molimau. Koe o le fia faalogologo tasi ana le taimi ia e te fai ai sau tala i le mafutaga ma le lomatua. Ia matou te feola ifo ona o le matou grandma e leai se se matou grandpa, ona o lomatua lea, o lomatua la lea, ia na faafailelea mai o matou olaga matou laiti. E faafetai le loto i le Atua, ona o se tinā ua ia foai mo i matou, o se faamanuiaga mo i matou, o le tatalo ma le anapogi i aso uma. Ia, ua Ua faamanuia ai le Atua i totonu o si o matou aiga. Faafetai i le fatu sa ia toto, o aoaoga, o mea uma lava na ia faia, ia, vaega vako i le isi vaega, ia, ia uiga o le lomatua lea, e, e, se tinā tatalo. Tele lava taeao, fai ia ana fono A maka feala e fila taeao, e uma lava usu pese mako ka oko le lalo koe momoe. Moe ga e fika ke me usu pese fai. O le tagata la e mulimuli lava lau nofo i luga e iloa uma e ama ia faasolo mai loa laia o le saulima. O ke faalogo atu loa faasolo le saulima, ia ka loa kosokoso mai ia afu. Se i faamafiafia loa te pa atu e aua nei pa le le saluku i loka i loka pa kua pei o uiga na o mama e le galogita. O se tinā e ao malosi o le piki ai i meaai e faigata ai ona tali o lona manao i luga o lau tala. E le ai sapasui, e le ai eleni, e le ai kalemoa, ae ina ua E ina ua taoto, e le i faigata le galuega. O le a le mea matou te maua e tausi ai, e vave ai, e uma lenei nei a tausameina le meaai, o nei le faafetai le loto i le Atua. O le taimi na matou tausi ai ia te ia. E tasi le mea le le isi mea ou te faafetai ai ua pei ona fai atu le uso ia Matalina, a o sa ua faiaiga ia Tane ma Manese foi. Sa i lalo matua i le isi aso fai atu, Mama, le mea ke kai nei? Fai mai, Talofa i si ou fanau la mavae lona le la lolofa, lona uiga la tala, la a lolofa i la taitoalua, toe a lolofa i ana ia. Pe ua la, she is so self, she was so selfish, e le manao e vaelua le alofa o lana fanau i isi tagata. O fai atu, ai, ia, o le a la le mea e ke manao e ke manao ke nonofo pa faapenei i ou autafa. Ae ka nia pa ona ka kala fai mai, talofa i si ou fanau la vaelua la latou alolofa. O ona le isi aso, ia ua atoa lua tasi faapea, oi, e taimi la lea o au ua oo i tulaga e la fai toalua. Fai atu, mama, le la fai lou toalua. Fai mai, seiloga e valaau le alii ia te au faatoa fai sou toalua. Ia, atonu ua tali lou manao, faafetai mai le Tulafono na e aumaia. Ia, ae o le uiga na o le lomatua, e tau le faamatalaina, atonu e talatala i lenei afiafi, ia, ua iloa lava e tautala galuega, o mea uma na ia faia, ia e tau le faailoaina, o ia ne i faaola le viiga o le tagata, ae fai lea ma viiga o le Atua. Faafetai lava mo lou avanoa. Ia, mai sau pōpō na e viia le Atua i lenei afiafi. Ia, faafetai lava i nai ou uso ia, faafetai foi i le aiga o le U, ia po o le lou second family, ia mo le avanoa foi i lenei afiafi, ia mafai foi ona tulai atu e fai se molimau, ia mo le tinā foi a le U. Ia, e muamua ona faatalofa i matua o le fale, faatalofa atu foi i tinā ma tamā matutua o tatou mafuta i lenei afiafi, le gata foi lea o le autalavou, faatalofa atu i le suafa manumalo Iesu Keriso. Ia, le gata foi lea, faapitoa lau faatalofa i le agaga o le Atua ua tatou faatasi i lenei afiafi. Amene. Tatalo i ai lou ao, fai mai o le suafa lea e faatonuina i tatou, o le suafa foi lea ua tatou maua ai le mafanafana i lenei afiafi. Ia, faamalo lava ia te oe, le aiga fanau a le ulu tausi, ia faamalo foi le loto tetele. Ia, ne i taumate po o ai lea e feei atu i luga i ia. O lou igoa o le Alofisa, ia, o au o le adopted daughter a le tamaitai lea e a foi, e taoto atu i luma nei. Ia, not legally, but spiritually. Amene. Ia, e amata sau molimau po o se faamatalaga i le taimi na matou mafuta ai ma le loomatua, ina ua amata ona ou fiafia mai i le autalavou i le faaiuga 2013 agai i le 2014. Sa matou mafutafuta ai foi ma le fanau a le U, ia pei o latou lea na amata ai ona ou fiafia foi i le sau i le falesa, ia ma sau foi e faamasani i mea e fai i le fale o le Atua. Ia ma sa i le 2014, sa afatia ai foi le faigamalaga ona o faafitauli lava tau talavou. Ia ma amata ai foi ona tau le iloa pe pogisa lata vaai foi lea po o fea le auala sao ta te ui ai. Ia ma apa mai loa le susuga i le faafeagaiga ia Bob ma le faletua ia Tania. Ia o laua ia sa tauala atu ai le matou mafutaga ma le loomatua. I le 2014, sa matou nonofo ai loa ua approve mai lou visa i o i le hostel. Ia, o le taimi na ou nofo ai i o, sa tau le fale o le loomatua o le hostel. O le mafuaaga, ona o ka se toatele o kiliniki e nofo uma i o i le fale. Ia atonu e i ai se mafuaaga lea na ala ai ona le faia se potu. A ia iloa atu uma e mama ia le vaega ia e taooko uma mai foi gale i tulimanu o le fale. Ia sa matou, ia sa ma sa ma kona faatasi la ia ma si ou uso ia Pitolua. Ia, o le matou malu i le tama tau pito i tua, ia ma le loomatua, ou te manatua la le foi faamalama le loomatua, e masani matou taua o le faleoloa a mama i aso ia. Ia o le faleoloa lena o mama e maua ai le fasi moli, e maua ai le pepa susu, e maua ai le suka. O le pepa susu, e le gata i faasusu ai lana ti, ia, ae faasusu ai foi lana tamai pusi. A o le tamai pusi na igoa ia Kili, e le galo lava. Ia, o le isi iloa 14 matou nofo ai, sa, sa maua ai maua le faamai foi lea o le chikungunya. A ou te le iloa po o maua ma le uso lea Pitolua. Sa matou fai mamai faatasi ai uma, sa ma taoto lava la ma kona na e tasi lava le ma faamalu e faatumu la i mea o fatu vavae. Sa ma taoto ma si ou uso ua ma mamai nei. Ia. Matou tau ma taotooto lava. Ae vaavaai atu, ua kalali ake le kona a mama, ua mu le faasogama. A, ai ma le loomatua o lea ma te mamae le maka o ko ui a le valaau mai. A, a, le, le ma se atu mai ka mai ka ia o, o o le u ma makalega le iloa po o fea le mea lea i ai. Ia, ma tuu le ma mamae, ae ma ka momoe mai ma ke o i le paipa, i manatua o le paipa i fafo i mo i ma e mamaai la ma. Ia ma o faapenei e le mafai foi ona le ma ma savavali faalelei ona o le fiva o ponaivi, a se i tulou le malu a le Atua e kiga o ponaivi e soona o lou tino. A vaai mai loa matou, fai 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 fai, ia asu i luga le vai, asu i luga le vai. A a o le ie faamalama ua mu uma le lea foi le faasologa o le loomatua lea sa lea sa foi lea sa tago kuku ae moe. Ia, malama loa le taeao, matou feala mai, ia ua, ua loga uma le asu i, i le faleoloa ua laki e le i mu ai oloa o le faleoloa. A, a o le faleoloa e maua ai foi fanu faamanogi, fanu ia masani faamaugi atu maita'i o le ū, o makalega, ia o makamaita'i o pikolua i aso ia. A, ia e ese le faatau ae toe aumai foi toe faamaumaugī ai fanu si loomatua. Ia, Ma lana pusi na igoa ia Kili, e le galo lava lena pusi. O fesili atu ia, ia Leuu po o i ai le pusi, fai mai galo loa mama i Tutuila ma alu atu ai le pusi. O le pusi na e aso ia ote mama, pei la e oke mai mama ia Kaika, a e oke ma, ke alualu foi tulou a le malo o le Atua, ke alualu foi e sau e koe ko mai, e ke vaavaai o ke sasaga lou ulu le, le laau lea. Ua e alu a le pusi, ia ae tuu lana koloai e tago mama e faasusu i le pepa susu lea sa faatau i se vaega lea. A pei o le ala lena e ala ai ona vave uma le pepa susu a le loomatua. Ia, ina ne i umi naua faamatalaga, ia, pei ona molimau le susuga i le faafeagaiga ma le, ma le fanau foi, o le o se, o se tinā tatalo. A, e tatalo le taeao, e tatalo le aoauli, e tatalo le afiafi, ese foi le tatalo i le po. A, a tatalo la mama i le, i le afiafi, o le tatalo lena e faafetai i le Atua ua mafai ona faaaiuina faiva ma galuega aemaise aoaoga a lana fanau. Ia, a tatalo foi mama i le vaveao, o tatalo lena e talosia uma ai matou ia e o i le aoga, galuega, ia o tatalo foi lena e tele ina fafagu ai isi aumaikai ia masani ona moe umi i isi taeao. Ah, ia, ae, mama, ia, if you're still around, faafetai lava, faafetai se aluga, o se ie afu, o se moega. Na e aumaia faafetai mo le tatala mai o lou fale mo au. Faamagalo mai foi au mama ua ou tuai ona ou alu atu e asi oe. Ae vaai si toeaina aulelei le lagi, e igoa ia Toelei. Ia, ona e fai lea i ai faamolemole, o lea matou te alolofa atu mo ia. Ae faafetai tele mo lou avanoa. Ia, faamanuia tele le Atua i lenei afiafi i le tatou mafutaga. ona o Iesu. Amene. Fai fiafia le Atua me le tatala mai ai lou lima, aua e le o se aso faanoanoa le aso. Ia o au luga lua fagaseila. Ae a vaai tagata ia oo ke lai ki koe puupuu leaga e puupuu le loomatua lea. O le iloa po o fea la amata ai lau molimau. Ne i umi loa foi se faamatalaga, ae o le a taumafai i le maua foi mafutaga ma le tiga. So ua oo le fua faafitauli i le va o mama ma Seila ma le va o Seila ma Pipolua. Ona vevesi lava latou o le loomatua le taoto atu. A vevesi foi Seila ma mama i le isi aso. Tagi se tiga me tiga. Tiga faamatalaga loomatua. Lau vaai, ou faapena, ne alii le sisila. A manava mai foi Pipolua po o le a se mea lea faaletonu loomatua ka faalogo atu i le vevesi ma si ou tiga fai atu ua uma ona fai le mea na manao ai. Naunautaiga o le fia mafuta umi i loomatua. Ma e le taitai galo i ou loto la aso. Ke le olo fasia o se ila pe fasia o tamau ke agi kai a mama. Ke kongo le ilo foi isi uso. Awe pe mau whaotanga le ila aso. Ai fasia agi whatari a mama. A kana kula ia ka ngofo ia ka whano makua, whakatali ki mea ako ko mākua. A ka ngofo la ia whasangasanga i fo mama whairo ki nianga. O uiga ia o loomatua ma mea sa ia faia, e le mafai ona galo ma e ola pea. Ma o loo faagoagoaga le alo e loomatua le ua alu ai. Auia vaega ia ua vaai na whanau a latou whanau. Ae talitonu foi le loto se faamanuiaga foi lea le Atua i totonu o matou aiga o matou tausiga. Mama, a tou te alofa tele mo oe, faafetai mo lou avanoa. God is good. And all the time. Ia. E i ai se pese fiafia o le tina e uso. Faapea. E alofa le Atua i le lagi. Afai te maua e pese e pesepese mai e faamolemole. E alofa le Atua i le lagi. Matua i aso ma po uma. Ke loa whawhai le kai ia, ke vele silafia e le Atua lou loto. Ua le faasoa mai foi isi foi uso. E o misi e lava. Taimi fai le tī, e fafana fai lui aso mo po uma. Ia, Mama, I really miss you so much. O le ole koe mai o foliga. Te ma le mana. Talofa i le aufiu potopoto. Ia, o au Fili, o le lona fa L. O le lona fa foi o le lomatua le taoto atu. Fai lava au masani e matou whānau e mai mai le aso o lomatua. Atonu mātou o se whānau e nei umi se mafutaga ma le lomatua e taoto atu i. O le tele o le matou olaga sa matou nonofo i le aiga o matou tina. Se a matou uma. Ai, ou te manatua lava le taimi o matou laiti o matou nonofo i malosi. O mama ma Kalani sa whawhai le lomatua. Atonu o nisi foi o pele le lomatua. Ai, ina ua matou o i Api i Savaii. Na o au lava i tama se mai sa tausi le lomatua. Te manatua lava le taimi faatoa mai mama mai Tutuila. Ma nonofo i tai. O au lava le tagata na muamua tausi le lomatua. O le mea lea ou te tagiloa. Ona o au sa muamua lava tausi a mama le taimi sa mai e lou whatamana ma lou le whanau. Sa sui e lou tagata na vaai e lomatua. Ina ua ave mama i uta. Sa ou taumafai lava e maua se avanoa e alu i uta. Ina ua ou mai mama. Ou te manatua lava se tasi o aso matou talanoa ma Petulu. O fai atu, o au la koe alu i Savaii. Pau lava lea tala Petulu na fai mai ia te au. Fili, tuli lau manuia mua. Sa ou fesili mai ia Seila po o le a le uiga o lea tala. E fai mai Seila, Fili, na o oe lava i tamalo au matua lea tausi ia mama. O le uiga o le tala Petulu, tausi pea ma, o le a le finagalo o le Atua ia mama, ona e vaai lea i manuia. Peitai, sa ou toe alu i Savaii. Whānau mai o maliu mama. Mama, o alofaga mai le whānau a Eni ma Luseloa. Ia manuia lau malaga. Faafetai i mea uma lava, faafetai i galuega lelei. O le a le galo oe le tatou mafutaga. Faafetai mo lou avanoa. E viia le Atua i lenei itula le afiafi. Ioe o le Atua ua le mafai foi ona faagalo lenei lomatua. Ioa, I am Mama's strength. O ke kuka mo ia, o te whai ana tī, o mea ai a lau auli, mea ai le afiafi. O au lava e whai. A sa si pene whanau, i ua kau kui au, ua kau pōkari. E o lenei tai, ua misia lava le ufunga whai koro. O ngā whai moa mea, ka hea pō, so whai koro. O ngā whai ngā lava ki. Faafetai lava le loto. Ona, ua i ai sau galuega o fai mo oe. Mama, faamagalo mai au pe afai e i ai taimi e tuaiina e au. Faamagalo mai foi au pe afai e le lelei mea ai e fai. E ui lava e le o au o sau teine. Faafetai mama. Faafetai mo lou Ia faaiu le matou molimau i lenei afiafi i le agaga faafetai e le gata i susuga faafeagaiga ma le faletua o le Ekalesia ia aemaise foi o aiga o si o mama ia ma le aiga potopoto e sa asia mama a o taoto foi. Ia faamanuia tele le Atua o lo o silafia e le Atua la le mea na e foai, e le gata o aiga, o uso tinā ma latou fanau. Ia faamanuia tele le Atua ia te outou uma, ona Iesu. Amene. Ia, viia le Atua i lenei afiafi. Faatalofa i susu o lau susuga i le faafeagaiga ma le faletua. Faatalofa foi i le paia o si o matou aiga sa Toeope, o matou aiga uma ua o mai e masani aemaise le Ekalesia a le Tina ua mafai ona tatou o fagapotopoto e molimauina le afiafi faaleaiga i Tina. O lou viiga ia failea ma au taulaga. Taulaga faamanu, taulaga faafetai, taulaga leo malie. Ia lagona mai le lagi o lau alaga, aua ua papatisoina matou uma i au faamanuiaga. Tautuaupega mai le tau mai ona fetuatuangia i galuega. Ua maea le molimau a le uso matua ma nisi o uso. Na nofonofo lava faapea e tuu le avanoa i le molimau. Peitai, pei ta te nofo atu lava e tatau ona tulai. A toe tepa i tua, o si ou tama e sosoo ma le loomatua nei. O aso la o matou laiti, o le galuega lea na matou tama e fai pe a oo ina lelei fua o lana faatoaga. Pe a oo foi ina umusa se fale o se tagata, a le agai i Apia, o lo o i ai le tuafafine matua o le matou tama, o le agai agai i Leone, aua ou te ola ae au ia, ua leai se tama ia Lealu. Ae pe tau loa le o i o ia Leu, ona o lo o i ai le vaitafe foi lele o le Vaisinago e o e taeele ai. E i ai se uiga o le loomatua e ese lou fia molimau ai o talavou. O aso la, sa faapea au ia o uso uma a Falefasa o fia taua o se ila, a o ou tuagane e lima, Solomona. Ina ua matou toe mafuta ua foi mai le tina ma matou nofo, e tauaimisa loa le aualii ia o Eli ma Solomona, pau lava lea o le leo o te lagona. Sa ou vaai foi oe i le aualii ia fo lea fea, ia matuu mai foi lea ia le u ae laa lou tama. O uiga ia, ou te manatua ai le tina ia Leu. Sa ave lava e Leu lana faatuatuaga, aua ou te talitonu, o lou tama sa fai ma father figure o lana fanau ina ua tuua e le tama o le aululu mafutaga. O le uiga lea o le loomatua i le taimi a o talavou, ona fast forward lea o le olaga ina ua oo mai ina ua fiafia aua o mama o se tagata tatalo. O upu ia ou te faamatalaina ai le loomatua. O le i'o i mata o si o matou tama, na fai ma alofilima o le alofa, na tauala mai ai lana faamalologa. O le i'o i mata o si ou tama, na fai ma alofilima o le alofa, na tauala mai ai le faamalologa. O le faamalologa a le Atua. Tele ni tala lelei ma talaaga o tina ia mama. O pine ia ma mau o le tinā alofa, tinā tatau. Tinā sa pei o te faatusaina o le matuāmoa, e taufetuli uma atu i ai tupulaga eseese a le matou nuu. O ka se toatele a tala atu nei, o ai le la, o ai le la, ua lau eseese mai goa ta te leiloa. Ae o le uiga lea o le lomatua sa fai o ia ma matuāmoa e ofoofo aʻe i talavou uma ina ia mafai ona feliuaina olaga. I le 2014, sa o le mafuaaga lea o lou tulai. Na ou lua le mai ma le magalo i le olaga. Sa ou faapea, o le taimi lea, ua uma le mission a le Atua na ou sau ai i le lalolagi. A o pisa le tatou atunuu i tapenaga o Fono Laiti i le 2014. A o le taimi lea, o lo o tauanau ai le leo o le iuleo o lo o alaga faapea, Le Atua e, afai o lou finagalo lea ua leai se aoga o lea fafine, avatu e pule lava oe. Ae afai e i ai se aoga, ia e faia pea lou finagalo. O alofilima ia o le alofa. Afai na manatua e se isi le taimi na tulou le malu o le Atua na ou paee ai i le 2014. Ia o le tatalo tauanau na lea. Na tauala mai ai ona aao alofa le faamalologa lea ua tulai atu ai tagata tino lapoa i luga i i. Faafetai mama. Faafetai i le Atua ona o oe. Faafetai i ou aao sa ou ola ai. Maumau e pe ana i ai se telefoni i le lagi, se i ou talatala atu ia te oe molimau eseese o lou aso. Ae ui i lea, e pule le Atua. Faafetai tele lava mo mea uma. Faafetai i lau tatalo tauanau ma lau tulivae ma lou mata, lea ua manuia ai lau fanau ma matou uma. O lo o momoli mai alofaaga Sha Cassie faapea malua le oo mai. Faafetai i lou alofa, tele o taimi e sulufai mai ai. Manuia tele lau malaga, faafetai mo lou avanoa. E maua pea le avanoa, lea ua logo mea o le aiga faatoa uma le 8 ia le tatou sauniga. Maua le avanoa i nisi e fia molimau i lenei afiafi. Viia le Atua. Ia, tulai lava ma le ava tele i luma o le paia o le tatou mafutaga i lenei afiafi, ou te iloa ua vela le fala, ia, lea ua maea ona faapula le atumua o le taeao. E ala i se viiga o le Atua, ou te fia tulai lava e fai se molimau ma mafutaga ma le tina lea. Tausaga e la faavavave atu, tausaga e 2009, sa faauu ai lou tofi tiakono i totonu o le Ekalesia. Faatoa 23 lena o tausaga. O le amataga lena na ma amata ai se mafutaga ma lenei tina, tina ia Leu. Se tina sa faamalosiau ia te au. Sa faapena ona matou galulue, sa i ai le taimi na alualu toe toalima lava matou, toatolu o au, susuga ia Andrew, ia ma nisi foi, ia aemaise o tina lea o Leuu maua na tele lava o Aso Sa ma teau taulaga, tele lava o Aso Sa. E i ai la taimi pei ona molimau ia pastor foi, o le tina lea e le misi se lotu, e sau lava i aso fonotatalo ma mafutaga, e savavali mai lava ma lana fanau. E i ai foi taimi e tomumu ai le ui ia Faliniko ona ua ai ona molimega ia i mafutaga. Amen. O i ai le taavale a tama ia Faliniko le amatalia i le van pe a ma lana pikiapu sa i ai i lena taimi. E savavali mai le u manatua ai ke iki o sala o ai sa e o mai ia ma le u. E sau loa le uka mai ia au i ae faapea leaga misi lou sau i se pe tuai foi pe e sau ai le matua lea sasa loa o le au le Amen. O le mea moni lava ou te le e le pepelo lau tala lea. Ae a sau la le u le fiafia ia e sau ai le isi sao i ou o le sonu paia. Amen. E le mafai ona galo ia au le faafeiloai lea i le tina. E sau loa le u, le a le mea e le sau ai le lotu? A o le a le mea e tuai mai ai sasa le au le iti. Ae a sau le fiafia, e sau atu isi sao ai o lou fusia fiafia, a o se fiafiaga ia au. O se tagata sa faamalosiau ia au. O se tagata e tele le meaalofa o le Atua, faatonuina le Agaga Paia. Amen. Ke molimau e taimi na oo atu ai ia matea e logo ua maliu ia ia tina e le mafai ona valeisia vaega ia le u lopa latou ia sa faapena ona sa fai ma se vaaiga ia te au o faapena ona ou taumafai i totonu o le galuega a le Atua na vaitaimi a o laitiiti lava avea ma tiakono i totonu o le Ekalesia. O le mafuaaga foi lea o sau ai o lea ou te malaga sau nei Vaigaga i le taimi nei, ke le puapuagia lou aiga, faavanoa lau se taimi sau fai sau molimau, ona o lou alofa, ona o le tina sa tele lona sao i lou olaga faaleagaga. O ia se tina, so se taimi foi e matou e asiasi i lana fale, e le mafai ona matou omai e le igoa se vai ai se keke, maua se matou tupe a le u. Ina ua faapena ona taputapuai, o ia se tiakono e loto tele, e pei foi ona malie foi. I isi taimi a fai ni polokalame luga i ai e talia tetele, e faasaga atu lea ua fai atu sina tali so Amen. O le mo le mau puupuuga i lenei afiafi, faamaualuga ai le viiga o le Atua, soifua Iesu. Amen. Faafetai mo lou avanoa. Ia le Alii. Praise the Lord. Ia, faafetai mo lou avanoa. Faafetai tele lava i lau susuga i le Taitai, aemaise foi aiga lua e le gata i lea, o e ua molimauina le aso molimauina o le matou tina i lenei itula. O le aso lenei, o le aso fiafia o le u, e le o se aso faanoanoa. Faafetai ua la feiloai ma se ma le ma lona tama. O lea ua ou tulai faalua nei, sa ou molimau, aua le ita sese ate au. Lea ua ita faapea, lea ua ou toe molimau faalua na ou molimau muamua i le aso fanau i le 80 o si o matou tina. Ia, ae ita ite au, ua ita foi nai le Atua. Viia le Atua. Ia, ae faafetai tele lava, e avatu pea se molimau a vela foi le fala, vave foi utiuti foi le taimi, manumanu i le taimi. Ia, e faafetai tele lava i le tina. Oka, lenei tina o le tele mea lelei sa fai mo au ma le fanau. O au, o Vaga, o lou, o lou tamā, o Tafa'i, o Tafa'i, o Leuitiiti, o lona tuagane, le fanau a Leu, o Sautogi. Ia, lou faaaloalo faafetai, o le matou tina, o le tina e loto alofa, e titi faitaga i o matou fanau. O le tele o taimi, a fai matou lotu, e ita tele mama e lua tele fate o le fataua ia Leu, matou te taua ia mama. A i ai taimi e sau ai mama e fai lana lotu, ae tafafao matou fanau o laiti. Ta te tea ia ona tau e atu, ua sulusulu solo sau fanau, ua sau ma le la, ua le pasia tamaiti, ae pasia au. Ua sasa au, na alu la o le matou tina, ae ua faasaga atu fue lau fanau. Lea ua sau lou matua fue au ae tomola atoa. Ae faafetai, o le tele o mea lelei sa fai e lenei tina mo au. Oka, faafetai tiga lou, lou tiga ma ou faaletonu o si. O le best lava lea a mama o au. O le model foi lea a mama o au. Model ai. Ia, o le taimi a ou iloa ai ua ita mama ia te au. Taimi e se i tulou lou gutu ma le afi, taimi e fai ai lana galuega. E ita loa mama i le fasi o matou fanau, ou te tolotolo atu loa mai, ou te alu atu e fasi oe. O le taimi la lena ou te lamana se taimi ou te alu ai i si ou tina e faamalie lona loto. tea ia mama la e tulou, la e vele lana vao, a ua tea ia mama ata faamaela. O talu ata, pa ata, a. Lo papa e pa ata mama. Tea ia mama le ata faamaela. A sua mai, he, ua faisau, e ko le lai tamaiti. Ua ai to fe faapena. E se manumanu o mama i o matou fanau. Faafetai fautuaga ma timaiga. Lea ua manuia ai matou fanau. Aemaise fanau ia Sala. Lea na ala ai na oo Tutuila. Lea ua manuia ai le olaga o Sala. Faafetai. Mama, lea ua taunuu mai sau tama. O Sala. Fititi foi tama. Na ala ai na oo Tutuila. O lea ua manuia ai le olaga o sau fanau. Faafetai tele lau mo mea uma. Faafetai manuia lau malaga. Ia, faatali mai te mulimuli atu lau tua. Faafetai lava. Faafetai tele lava mo lau avanoa. Soifua ma le manuia. Ia, viia le Atua i lenei afiafi. Ia te iloa ua mea fala ia sa nofonofo lava ma mafaufau. Pe fai sa'u molimau, pe leai, ina ua tulituli mai taimi o molimau, ia te ou tuai mai. Ia ou te fia molimau foi i le mea lelei foi na fai ai e lou matua, ia mo au i le talavou foi o le olaga, ia e muamua ona faatalofa atu i le suafa mamalu o Iesu Keriso, le susu susuga o le Taitai o le Sauniga, aemaise le mamalu o tatou aiga galua, le aiga potopoto, ia faatalofa atu i le suafa mamalu o Iesu Keriso i lenei afiafi. Ia ou te molimau lava au ia i le ma mafutaga ma le loomatua. I le taimi o talavou le loomatua, ia sa nofo foi i tai ia te ia, sa nofonofo lava i autafa ia o le loomatua ia Leu, ia o lenei loomatua, ou te iloa uma ai talaaga o le aiga. E faamatalatala e loomatua ia te au, ia na o lou faalogologo o mea uma na tutupu i a latou i aso ia o talavou foi le olaga, ia na talatala ai e loomatua ia te au, ae na o lou faalogologo. Ia sa ou tuputupu ae, ou te le i vaai lava i le loomatua, ae pei o le 5 po o le 6 ou tausaga, ae ou vaaia loa le loomatua i tai, taimi o matou nofo ma si ou tinā ma si ou tamā, ia o le si ou aunty ia Moe, ia ma le loomatua lea. O le masani o le loomatua ou te vaai atu i afiafi uma e o ma lana fanau. E ou alu loa o tūtū, ia e faasa e lou tinā ona ou alu i se lotu. E faasa e lou tinā, pau lava le tala a lou tinā, tasi lava le lotu te alu ai, na o le lotu taiti lava o le ola, na ola mai e matou matua, ou te taitai foi ia te outou. Ia o au la, ou te fia alu i le mea la e o ai ia le ū ma lana fanau. Na ou savai ia ou fagakasi ma le fale palani, lea la fai ai nei lana, lona aso, ia ma ou valaau ai. Ou te tilotilo, na ua tu ma tilotilo fai atu, Leu, e kilokilo mai fai atu, fia alu. Fai loa ou fai momoe i luma. Ia ma lenei. Ia ou te alu atu i luma, o la e tu mai ma si ana fanau e faatali mai ia. Ia na matou ola ia i mafutaga tatalo e fai i le fale o Malae, ia o matou ma le ma Pitolua, ia ma le fanau, ia ma te o ai nā, ma e uma mai le fonotaga, e ua leva le afiafi, na ou saga ia. A o i ai le fale o i tua i fale palani, o i nā ma te momoe ai, se i tulou mai malo le Atua. Ma te momoe la ma le loomatua i le taimi leai se moli, ia ae ola le moli fagu, ia ona ai e taupulapula i le loomatua i taimi e tatalo ai. Ou te faalogoina le tatalo a le loomatua e taitai i matou i ala o le Atua. Faafetai foi lenei tinā e ese lava lau mafuta i le tinā, o se tinā faasoa lelei, o se tinā alofa faamaoni. O se tinā foi ua faafitauli o le tagata. Ia tatou iloa uma e leai se isi atoatoa. Ia o le fautua lava le tinā ia le na malosi ai. E o taimi la a tulia oe lou tinā ke alu i le aoga Aso Sa, e o te alu atu i le alu i le aoga Aso Sa, ia o te taamilo i na matou omai ai i uta i i, ia e faafetai e alu loto i le Atua. Ona foi o le tinā, ia o le taimi nei o lo o toe taamilo sau i i le lotu po o le galuega a le Atua, ia la ua savalivali mai ma aoaoina ai foi le fanau i ala foi na tapue mai ai le olaga talavou, ia seia oo lava ina fai i le fanau, ia lea ua matou vaai ai i galuega lelei, pei ona molimau ai foi nisi o le fanau, e faafetai ai le loto i le Atua. Ia e tasi lava se pese o saunia, ia o te pese e faafetai ai galuega lelei a le Atua. A lea lou matua po o mama foi, ia ia au ma si au fanau. Ia faamanuia mai le Atua. Ia tasi lava se fuaiupu ia ma le tali, ia e momoli atu ai ou alofaaga po o sa fiafiaga foi mo le tinā nei e le mafai ona ou pese lona tagata. E faafetai le loto o le Atua, aumai le malosi i te usuina ai le pese ma te faamavae ai ma si ou tinā. Ina failele mai foi le olaga i ala o le Atua ma le mataʻu o le Atua. Au malie e se atu le Bangoto ifo ai o mai le pogisa. Le taimi lea o le tau afiafi, o mafaufauga ua satulati ia oe mama. E se atu le Manoto ifo ae oo mai le pogisa. Le taimi lea o le tau afiafi, o mafaufauga ua satulati mai ia oe mama. O lagona na le alofa ia oe, e tumau pea i lou loto e manatua i taimi uma lava. Nai ou foliga e tumau pea pei o se ata. O lagona na o le alofa ia oe, Paia o aiga, aemaise ia uga e masani ua mafai ona tatou faatasi i lenei afiafi. Ia o le fanau nei a le A le lona fale matua lea. Se tasi foi o Tama faaluta lava le matua. O e. Ia lo ke vai a koe leo, mea leo a wai mai te mai a ai mai matou masui. Ke la ngā wa mai atu mai nisa mo mau mea sa ka o fai nisa o su foi pa. Tuanga ne fai la atu ke sa o le. A se tasi foi ne pele lo matua. Na ngala mai na sa pele lunga koe mākou ia mākou i lalo. Pele muamua la le lo makua. Ia mako vai kai ni ma le mako chau chau ma. Poro ku ia mai na ia ngā muamua ku i. Te o te tai. Mama. Mama. I tūla'i fo'i faʻahi se molimau. Talu ai o a'u e mosi matou fanau. Ia, e le i tele se taimi na mafuta ai ma tina. O a'u la, o le molimau lona tolu mai Satupaitea. Ina ua tau atu maliu le tina, ou te vaai atu i o'u uso o fetānisi. O fesili atu, e aha matou fetānisi ai? Mai maliu mama. Ou te le i tagi. Ona o le vaega lea sa mafuta ia mama. Na o au. E ai se au o e mafuta i te Ai ona o lo'u laitiiti. Ua le moe so'o te mafuta i le tina. Ae ou te fia faamatalaina se tala i lou taimi o ou aoga i primary school i mai foi le matou fale. Sa i isi aso ou ala ifo aoao a leai se tupe te ave i aoga. Ou te le fia alu se aoga. Ou fai atu loa lea i lou tino, aumai so'u tupe. Ae fai mai lou tino, ua uma ona faatau ai le fana o lou tama. Fai mai lea la ia o lou uso nei, ka o pea aoga, ma o loa le aoga. Ae musumusu mai lou uso, fai mai, ka afe ia mama, e aumai se tupe ka ai i le aoga. Ou fai atu, alu la e fai le tala, te matua ia au. Ma o, ma o atu. Ma fetau ma ma kau ai misa ko ia le fai tala mai se tupe. Faalogo mai le matua lea ma te tau atu ai fai. O ai nei tuuaiga? O au. Ma o atu loa. Fai mai tau le matua. Ua ala loa le aoga. Ou alu atu loa kisi le ala afa faapea le matua mai se tupe. Fai mai lea le matua. Kasi ala o make mea ke sa le tupe. Ia, mai loa le tupe ma ma ai. Ae i le taimi la o nofonofo ai i le matou fale, sa ou fai i lou tama ou te fia iloa ona talaaga ma lou tinā. Fai mai lou tama, ma nisi o ou uso, pau lava lea o tagata pālagota i lona tinā o Eli. Ia, a lea ou te le o vaai atu ai, e tau mai luga le fai ma ka aliki Ae fai mai lou tama, ia tala lou tama o nei le pele lava o le matou, o le matou falemoega. Ou te iloa la, e pele vaega i lalo nei, ia ae pele au i luga i le lagi. Ou te iloa ua maea le molimau, mama, ia ou te alofa tele lava ia te oe, e ui lava ina leai se taimi a ta mafuta ai. Ae ou te alofa pea ia te oe, lava e manuia o malaga. Te fai nei molimau sa Iesu Keriso, amene. I wasn't planned to bear any testimony about our grandma. Okay, Ae ua pula'i lou uso i faasoa molimau, molimauina foi lana leo lona Ko se keri kong lava nga ko whiriki mo mai lou mapapa o le mamakanga ma mama. I le ke masalo ke mo lai ki ngā vea lava o se se kamalo ko ngona koa i mai lava lo lai ko ngona koa sa o la ia lusi ma munga o ka kama ko ma mai ia le ia ai mo ai lunga wa o pa ke mila o lai ki ke vaai ala ka ma ki fa ma ma pia ka pe o longa fa o ia na ko ki ki fa lo ka pe nga ai i le kaimi foi lenga o lo kakalo malosi mama i kai no fa le kai a mai la ko sa mai mai kai a mai lu ia mai la la sa kami mai no ko pa fa ko le se se inga ma pe o ka nga la mai a o lu ka ke le lo pe lo ki nga ma ka ma se pa sa nga pe ma ko fa le sa e kumu lava i mala makana ia ko ko ia ko inga i ia ai ke makai lava ia mama ina kai kai makai o lo ni mea ke anga i o ke makai a mama o ni pakai nga lelei sa ia o nga ko nei makai o ma ko lo le ala ma ki sa vali makai la o ma ko kai ka lu spa ia makalu ia mai lo le o te iloa pa le sa mo mau o ke ki kai o te alo pe te o te uma la pasisi lo ki ang te pai nei kuma la vai nga te mo la lu ma sa pes Kristo. Amen. Ia ave sau patipati e lia le Atua i lenei afiafi. Te iloa ua tatou oo i le siui, sauniga faaleaiga i lenei afiafi. Faamalo le onosai, faafetai foi lou lavapapale, tusa ai foi ma lenei afiafi. E ala i saafiafiga o molimau le gata i uiga, ia aemaise foi amioga foi o le tinā. Ae le i faaiuina lenei mafutaga, ou te fia faitauina ni upu mai le Afioga a le Atua e maua mai lea i le Salamo e 78, 70, 71, 72 e faapea, Ua filifilia foi Tavita lana auauna, ma ua aumaia e ia nai lotoa mamoe, ua ia aumaia o ia sa mulimuli i mamoe faalalau, ina ia fafaga lava e ia iā Iakopo lona nuu, o Isaraelu foi lona tofi. Na fafaga foi e ia ia te i latou e tusa ma le faamaoni o lona loto. Na ia taitai ia te i latou i le poto o ona lima. Ua ou manatu o se faamalosi lea e tau ona tuu atu e le gata o fanau, paia o aiga, vaeane le susu mai o taulaga soifua o le aiga Sa Toelupe i lenei afiafi. E ala i le filifiliga a le Atua ia Tavita lana auauna. O Tavita sa i ai o ia i le lotoa mamoe. Na aumaia e le Atua Tavita sa mulimuli i mamoe fanalau, ina ia fafaga e ia iā Iakopo lona nuu, aua o Isaraelu lona tofi. A o le manaia ia o Afioga a le Atua e pei o le tatou faalogologo i lenei afiafi, fai mai sa fafaga e ia ia te i latou e tusa ma le faamaoni o lona loto. Tatou faalogologo i molimau fai lea ma viiga o le Atua. So o se tagata soifua lava i lua ituaiga tagata o le itu lelei ma le itu faalelelei. A o aso nei, tatou te le molimau i itu faaletonu o le tagata, ae tatou te molimau i itu lelei o le tagata, ia fai lena mo i tatou. O le ula, o ia o le tagata na filifili e le Atua e fai ma ana auauna, ina ua fai i lagi le folauga a le tama o le aiga. Afai e sao lau taumatemate e ala i lau faalogo, ua ova ma le 40 tausaga talu ona motusia le mafutaga a le tiakono ma lona alii, e le i faatamala le ulu i le faamaoni o lona loto na te fafagaina lona aiga. E le i faamoemoe le ulu i se isi, ae na faatuatua le ulu i le Atua, o ia o le Atua na ia filifilia o ia na te fafagaina lana fanau, le gata o le upu a le Atua, a o timaiga ma fautuaga. E tu mai lava i lou mafaufau lenei afiafi, ina ua ou vaavaai i le polokalame a Faamaupale i lana sauniga faleaiga, le upu faapea, e le pe le afi. Atonu ua galo i nisi o outou, ae ua toe faamanatu mai e le Atua ia te au i lou loto, le fanau a le ulu, aua, aua ne i pe le afi. Ana vaivai le loto o le ua e fafaga outou, e le manuia alo ma fanau. Ana musu le ū e fafaga outou i le faamaoni o lona loto, i lona lima vaivai ma lona le tagolima ma le mativa, tou te le aeae i manuia o le Atua sasaa mai ma liligi faaua i luga ia te outou. Le poto lea o lona lima sa panupanuai ma faufau ai outou. E leai se aiga e leai ni ona faafitauli. E leai foi se aiga e le fevaevaea'i. Peitai, E le i vaivai le aao o le ulu aisea, leaga o le aao o lo o i ai le Atua. Le aao ua faamanuia i ai le Atua, a lea ua tatou faalogo i lenei afiafi. Le valaauina e le Atua o Tavita, fai mai na mulimuli o ia le lotoa mamoe i mamoe fananau, se i sau se i fafaga lona nuu o Iakopo, o Isaraelu o lona tofi lea, ina ua valaauina e le Atua Tavita e fai ma tupu o Isaraelu. Faamaoni le loto o Tavita, Tiga na agasala Tavita i luma o le Atua, a o le taimi lava na agasala ai Tavita, na iloa e Tavita faamaualalo lona loto i le Atua. Fai mai lea le tala a le Atua Samuelu, o le vaai a le tagata e vaai i le tino, a o le silasila a le Atua, e silasila le Atua i le loto o le tagata. Ua ou maua le tagata e tusa ma lou nei loto. Le faamaoni o le loto o Tavita e fafaga i lona nuu e tusa ma lona tiute e ala i lona tofi na valaauina ai o ia e le Atua ina ua aveeseina Saulo, le sa fai ma tupu o Isaraelu. E le i vaivai le lima o Tavita, leaga e pipii ia Tavita i le Atua. E fesili lava Tavita i le Atua, e le i faia e Tavita se mea, ae muamua alu Tavita i le Atua se i valaau i le Atua pe tusa ma lona finagalo le mea lea la ia faia. Ua tatou tau ai sapo ai outou isi. A ua ou manatua le mafutaga a Iesu ma ona soo. Ua oo i le isi aso ua suesue e le au soo Iesu, Iesu, o ai e sili? O ai e sili? Se i tau mai po o ai e sili Iesu. Iesu, o ai e sili? Fai mai le tala a Iesu, e le o le fai meaai e sili, a o le auauna. O le tagata lena e sili le Malo o le Atua, o ia lena na fai ma auauna. Aleluia! Afai la sa e auauna ma le faamaoni, o oe lena o le tagata e sili le Malo o le Atua. Aleluia! Faatalofa i le tagata lea o tau fai ai, fai taua ma auauna. Aleluia! Tatou tulai mai luma faamolemole. Tatou sauni fai o lenei mafutaga. E afua mai ia te oe, toe foi atu ia te oe. Yeah. Faaiuina lenei mafutaga le Atua. Faafetai lau faauuga. Faafetai foi e ua mafai ona matou molimauina lelei sauniga mamalu le Atua. Faafetai e ala i molimau ua faaiuina aemaise o lau upu le Atua. Ia agalelei oe lelei mafutaga. Se taimi toe taliu ma foi atu i o latou aiga, ia i ai lau puipuiga ma lau leoleoga. Tapenaina o matou loto mo lou Sapati a taeao. Matou ulufale tatala lou malumalu ma matou faalogologo e ala i au Afioga Paia e tomatauina ai le savaliga a ou tagata. Agalelei foi le toe momoliina atu o le tino maliu o si o matou tinā i le falemai. Ia i ai lou agalelei ma lau puipuiga i e foi o le a agai atu, ia aua ne i afaina i latou i galuega a le fili. Agalelei i se manaoga faamafanafana i o matou loto. Tafiesea le ao pogisa o lo o luma i lau fanau. Aumaia lou filemu i o matou loto le Atua. Ia foi le viiga ia te oe, tumau lo matou faatauvaa. Faamanuia i au auauna le Atua, i lou Suafa Iesu. Amene ma amene. Praise the Lord. Hallelujah. Thank you, Jesus. Amen, amen. Faamanuia le Atua i lenei afiafi. Tatou alaala mai le faafetai. O le a tafaimaea ia le tamaloa na liufatu i lalatou. E te faatulou i le paia o le malumalu o le Atua i lenei afiafi. Ua ou solituina lo outou mamalu le susu o lau susuga i le faafeagaiga tau i le lagi, paia o aiga, Tofitu ma Matagi, aemaise afioga i le faletua. Ua ou tulai e fai au ma sui o le fanau a le U, ia ae tainane foi le aiga Sa Toelupe. Faaleo se agaga faafetai i lenei afiafi o lea ua tatou taunuu mai i le siui. Ua alofa molipo, valevale alofa, moomooga alofa mo le tinā lea ua amia lona matai. Momoli atu le agaga faafetai i lau susuga Taula, lau taitaiga o le tatou sauniga i lenei afiafi. Ua le gata o le upu folafola, ia ua faapena foi le upu e tomatauina ai ma taitaiina ai tatou i lenei afiafi, fai mo tatou oso, ia a o tatou i ai i le galugalu o le toe tu manumalo o le tatou Alii o Iesu Keriso. Momoli atu le faafetai o i latou na saunia ia molimau matagofie, ia, e le tau faafuluina le toga lelei, e le tau peia foi le maa faaosofia, ua iloga lava le tagata ma ana galuega. Ia, upu masani lava, ia auauna le ulufale mai. Ia, o lo o faatalitali mai lou alii aua lo outou. Ia, talitonu e le faaumiumia sa matou faamatalaga, aua o lea foi e i ai le taimi o toe sauniga, ia o i ina foi tatou te feiloai ai. Ae na o se matou faamatalaga e molimoli atu ai se matou tala faaneeauau i lenei afiafi, ona faapea lea o se matou tala, o le tusi faatauvaa le se ia, moi lava e piitia le maua. Ia, ae gauta leaga e moomia foi le penisini o le usa. Ia, ia faatasi ai la lea ua saunia e le aiga nei, ia le taumafataga foi lau susuga le faletua la ua i, te iloa la ua i o i lou maota. Ua se lua faasiligamalosi i lenei afiafi. Ae mo tatou, tatou Ekalesia mo tatou ua mafai ona tatou auai mai lenei afiafi, ia, autafa i le hall la, ia o lo o faatali mai ai le au serve, ia, e te alu atu aumai lau ipu ma lau vai, ia, manaia le ai faatasi ma le loomatua i le fale, ia. O le matou faamatalaga lea, ia manuia lava lenei afiafi. Manuia foi le tapenaga aua le Aso Paia o le Alii a taeao. Manuia le lauga, ia aua foi le fagaina o le afu mamoe o lo o faapena ona lo tausia, maua le lua soifua laulelei i le tino, le mafaufau sili le agaga. Ia, aua foi le lua faafalelemalu ai i le afioaga o aiga ma matagi, ia, i le toafitu. Ia, ona faagata mai lea o se matou leo. Manuia foi le afio o le tatou mafuta i lenei afiafi. Faafetai. Ia, ou te lagona i lenei afiafi masoisoi e le toe faatelea so matou tala. Pau o lea, ia, ta see lou sa i lenei afiafi, ona e faigata le malumalu o le Atua o lo o faapea ona i ai paia o le Atua i totonu o lona fale. Ae tulai ia ma le ava, paia i aiga galua, o le a le oo ai se tala, ae avea ia lou faatauvaa e fai ma sui o le susuga i le auau, ia aemaise le paia o le Ekalesia, momoli atu le agaga faafetai tele. Tulou ia ou sa ma ou faigata masoisoi e le oo ai se tala, ia o lea ua amata ia sauniga o le tinā, po o le toe ulutaia foi o lenei aiga, ia ae ta seelua i lou sa. Faafetai tele, faafetai i le seleni paia lea ua e tauaao ai i lenei afiafi. O le Atua manuia, toe faatutumu atu e le Atua lau foai i lenei afiafi, ia aemaise o le faamalositino lea ua e aao i ai, ia o lo o sisila fofoga o le Atua. Ia o le tala lea, alofagia e le Atua le toe taliu atu, ia aua o lea ua toa amata le sauniga o le tinā. Ia faafetai tele. Ia, faafetai ia, talitonu e tatou te le tau faitau atu, lea ua e saunoa mai le matua ua faafeagaiga taulagi i tatou nuu. Ia, talitonu tatou ave le i uta, pei ona e fetalai maua lau faautautaga, aoga gausia pe soloia fua e matea, ia, aua foi le tausiga o le Ekalesia aemaise foi o le tatou nuu, ia, aemaise o aiga. Manuia lenei po, ae lea ua i ai le lafo lea aua le nei faapea po professor e alu mai, ia. Tai, tai, masoisoi. Ia, manuia lava lenei po, faafetai. Ia, tatou faia le telefoni mai ia faatasi le Alii mo outou lenei afiafi. Manuia le agai atu. Two.